Иннокентий Семенов «Мөккүөр» үс оонньуулаах сэттэ хартыыналаах пьеса. Оонньуур дьоно Махсыын Кэрээкэп 19 саастаах комсомолец, орто оскуоланы саҥа бүтэрбит, Кыыда эмээхсин кини ийэтэ онтон тахса саастаах, Уруйдаана зоотехник кыыс комсомолка, Сааба Луупарап сүүрбэ саастаах, комсомольскай тэрилтэ сэкиритээрэ, Маайыс 17 саастаах ньирэй көрөөччү, Дайыыл сүүрбэ саастаах уол, Сөөнө эмээхсин Маайыс эбэтэ кырдьаҕас, Дьэбдьиэй ньирэй көрөөччү 45 саастаах, Баһыкка УТФ сэбиэдиссэйэ кырдьа барбыт киһи, Сэмэнчик Бионча саастаах УТФ үлэһитэ, Сүөкүлэ кини кэргэнэ ферма үлэһитэ, Өндүрүүс кырдьа барбыт киһи, Миикэ Халбааһап түөрт чаһаастаах суоппар. Маассабай сыанаҕа ыанньыксыт дьахталлар холкуостаахтар. Маҥнайгы оонньуу. Оонньуу 1957 сыл иккис аҥарыгар Саха сирин арҕааҥҥы оройуонугар биир оройуонун биир холкуоһугар барар. Маҥнайгы хартыына Кыыда эмээхсин дьиэтэ, Махсыым олорор хоһо. Хос иһэ хоп-дьип курдук ис киирбэхтик хомуллубут түннүк аһаҕас, аһаҕас түннүгүнэн Махсыым кэлэн хос иһин өҥөйөн көрөр, чымыдаанын тута сылдьар, плааһын түннүгүнэн хос иһигэр түһэртиир, онтон бэйэтэ киирэр Махсыым. Ийэм дьиэтин хатаан ханна бардаҕай? Түннүгүн саппатах бука умнаахтаатаҕа. Бинсээгин устан ыйыыр, сотору кэлэр ини, түннүгүнэн тиийэн өҥөйөн көрөр, уулуссаҕа киһи саҥата: «Хайа доҕоор, Махсыым, төннөн кэлбиккин дуу?» Түннүккэ Дайыыл тиийэн кэлэр, дорооболоһор. «Ээ, төннөн кэллим». Дайыыл: «Кыайан туттарбатыҥ дуо?» Махсыым: «Куоракка тиийэн ыалдьа сыттым, киирэн экзамены туттарсан да көрөр кыах суох этэ». Дайыыл: «Дьэ, доҕоор, табыллыбатаххын». Махсыым: «Оннук. Манна кэлин туох холуннааххытый?» Холуннанныгыт Дайыыл Холун элбэх, Миикээ Халбаап диэн саҥа суоппарданныбыт, олус культурнай, сайаҕас киһи эбит уонна эн барбытын кэннэ Вася Сидоров армияттан демобилизацияланан кэллэ. Махсыым ноо, Дайыыл, истэн үөр, Васяҥ кэллэ кэлээт кэргэннэннэ. Махсыым кими? Дайыыл Розалыын холбостулар, сыбаайбалара ааспыт баскыһыанньаҕа буолбута. Мииккэ биһикки сыбаайбаа дьаахта саныы сылдьар гына аһыы-сии түстүбүт. Ээ, уонна Уруйдаана Маппыайаба диэн саҥа зоотехник кыыс кэллэ. Дьэ, кыыс да кыыс, адьаһын маннык эрбээн көрдөрөр. Тыый, манна тардыллан хаалаары гынным ээ. Мииккэлиин бүгүн кустуу барыах буолбуппут. Чиэс биэрээт ааһар. Махсыым мичээрдиир. Вася кэргэннэммит. Үһүскэ үөрэнэ сылдьан Роза холуоһатын тырыта быһан ылан аргаатка оҥостобун диэн түбэспиттээх этэ. Кыыда эмээхсин киирэр үөрбүт-көппүт Кыыда эмээхсин «Кэлбиккин Лухаттан истэн киирдим» тиийэн уолун сүүһүттэн аһыллыыр «Хайа таайыам бу тоҕо кэри-куру тутуннуҥ ыарыйдыҥ дуу?» Махсым «Ийээ дьэ табыллыбатыбыт университекка кыайан киирбэтим куоракка тиийээт ый аҥаара ыалдьан сытан таҕыстым ол бириэмэҕэ экзамены туттаран бүппүттэр» Кыыда эмээхсин дьэ буоллаҕа. Тоойуом, чэ ол да буоллар олус хомойума. Эн букатын оҕоҕун. Эһиил да баран үөрэниэххин ночоотуруоҥ суох. Үөрэннэххинэ ночоотуруоҥ суоҕа хайдах ыарыйдыҥ, Махсыым? Гриптээн баран онтон сыыстан ыксаталыы сырыттым. Кыыда эмээхсин. Билигин да бэркэ сэрэнэн сырыт, иккиһин бэргээн хаалаайаҕын. Махсыым Махсыым ол эрээри бачча дойдуга үөрэниэм диэн тэринэн тиийэн баран кыайан киирбэккэ хаалар кыһыылаах суол, Кыыда эмээхсин. Оттон ону хайыаҥый тоойуом, ыалдьыбытыҥ буруйуҥ үһү дуо, үөһэ тыынар. Балтараа тыһыынча кэриҥин харчынан ороскуотурдахпыт да ча дьыала суох. Санаарҕаама сөп да Эһиил хайаан да үөрэнэ барыаҥ, уолун төбөтүн имэрийэ. Онон мунчаарыма, эр киһи буоллааҥ дии кытаат. Махсыым чымыдаанын аһан туох эрэ суулааҕы ылан ийэтигэр биэрэр. Махсыым, бу эйиэхэ кэһиим. Кыыдаа эмээхсин үөрэн, ыы оҕом барахсан арыйан көрө, эчи үчүгэйиин баҕаһын дьэ хата кэттэҕим бэйэмин тахсан ас бэлэмниим тахсар. Махсыым ийэм эрэйдээх кэм да миигин уоскута сатыы сылдьар ээ. Туран чымыдаанын куойкатын анныгар угар, ааны тоҥсуйаллар. Киир! Өндөрүүс ытырда-ытырда киирэр. Өндөрүүс, бай доҕоор, аныгы ыччаттарыҥ алдьархайдаах дьоннор эбээт, дэлэҕэ даҕаны ыйга, күҥҥэ көтөөрү сорунуохтара дуо? Көр бу Махсыыммын үрдүк үөрэҕи балтараа ыйга хаардыы анньан бүтэрэ охсон кэллэҕэ үһү. Чэ, дорообо илиитин биэрэр Махсыым. Төһө да үгэргээбитиҥ иһин үрдүк үөрэҕи син хаһан эрэ бүтэрэр баҕайым ини. Өндөрүүс Махсыымы санныга таптайар. Оонньоо этэбин. Өһүргэнимэ доҕор. Эдэр киһи киэҥ холку буол буолуох тустаах. Дьэ, Дьокуускай эбэ хотуҥҥа туох холун баарый, кэпсээн кэбис. Олорор, хамсатын ылан табахтыыр. Махсыым. Куорат кэминэн турар дьон-сэргэ үчүгэйдик олороллор. Өндөрүүс, тылыҥ-өһүҥ тоҕо кураһай, доҕоор? Чэ бэйи ити хааллын. Максим, эн билигин ханна үлэлиэм дии саныыгын? Максим, үлэ туһунан өссө тугу да толкуйдуу иликпин. Өндөрүүс, толкуйдуохха наада. Билигин аҕай биригэдьиириҥ киирэн хотон тутуутугар үрэххэ үүрүө ээ. Хата нохоо уолбар эйиэхэ туһалаах үчүгэй аҕай сүбэни сүбэлиэм, сүбэлиим эрэ. Максим, тугу сүбэлээри гынныҥ? Олорор, Өндөрүүс сыҕарыс гынан чугаһыыр. Өндөрүүс, нохоо, Максим, манна диэн эттэххэ холхуос үлэтэ ханна да куотуо суоҕа. Тохтуу түстүн. Онон эн саатар бу күһүҥҥү ыйдарга бэйэҕин көрүн, Максим. Ол хайдах көрүнэбин? Өндөрүүс. Харчылаах быстах үлэни булан үлэлиэххэ наада. Куоракка баран кэлбит ороскуоккун сабыныаххын баҕарбаккын дуо? Максим толкуйдуур. Кырдьык бу бара сылдьан тыһыынчаттан тахса ороскуот турдум. Өндөрүүс төбөтүн быһан кэбистэ. Ороскуот бөҕө тэбиллибиккин. Нохоо чэ оччоҕо маннык баар иһит. Мин сарсын сииктээх үрэҕэр баран эрэбин. Үрүҥ хайа аннынан ити үрэҕи быһа туоруу туулуур былааннаахпын. Икки киһи уонча хонукка үлэлиир үлэтэ баар буолуо. Санаа хоту үчүгэйдик быспыт киһи балыгы дьэ кэһэтиэ этэ. Былыр Молуой бокуонньук ити үрэҕи быһан киһи күһүн ахсын балыгы хоторо сиир буолар ээ. Хата, нохойон миигин кытта барыс кырата буоллаҕына туонна аҥара балыгы ылыахпыт. 5-6 тыһыынча холкуобай ити сытар. Баҕар таарыйа биир эмит күн Тайахтыахпыт, Максим, тайаҕы бултуур бүгүн бобуулаах буолбат дуо? Өндөрүс буоллун, бөрөҕө балыйан кэбиһиллиэ. Кыыл сэмнэҕин буллубут диэтэххэ, тугу гыныахтарай? Бэрт дьон бөрөнү баран ыстарааптаатыннар. Эн киитикэлиэхтэрэ, эҥин диэн адьаһын куттаныма. Ыалдьан баран саҥа үтүөрэн, сынньана сылдьар киһи буоллааҥ дии. Онон тугу да гыныахтара суоҕа. Оттон эн оттон Бу миигин биллэн турар куолулуулларынан төкүнүппэхтиэхтэрэ, ол эрээри ону да тулуйар инибин, мэлдьи кириитикэлэнэн хачыр буолбут киһибин. Кулуупка баран хаһыаты көрөөр эрэ, миигин хайдах кэбилээбиттэрин Махсыымтыы ол тоҕо Өндөрүүс үлэлиир кыахтаах киһи эрээри соруйан үлэлээбэккэ луодурдуу сытар диэн миигин сыыдам хабааларыыстары хаһыаттаабыттар, өссө ойуулуу, харахтыы харахтыыр алыы харахтыыралыы сатаабыттар да, онтукалара миэхэ букатын маарыннаабат, бадаҕа соҕотох өндөрүүһүнэн холхуоһу байытаары гыналлар быһыылаах, киһи ыалдьарын билэр диэн ыраас дьоно. Дьиҥинэн мин инбэлиит аҥардаахпын ээ, уон төгүрүк сыл буолла, куттаҕым хабарҕата ыалдьан киһилии аһы аһаабатаҕым. Хайа миигин кытта барсаҕын дуо? Эбэтэр буор босхо кэлэр харчыны сиргэ быраҕаҕын дуу? Аан хоско Сааба саҥата «Эмээхсиэн, дорообо туох кэпсээннээххин?» Онтон Кыыда эмээхсинниин тугу эрэ кэпсэтэллэрэ аанньа иһиллибэт. Өндөрүүс сиргэ иһиллир Тьфу, мөкү, эппэтэҕиҥ дуо? Ол иһин да кини обургу кэлиэхтээх этэ. Икки илиитинэн түөһүн саба туттаат умса түһэр, сирэйин мырдыччы туттар, ааны тоҥсуйаллар. Махсыым киир, киир, Сааба киирэр. Сааба киирэр, Сааба, дорооболоруҥ, Махсыым, төннөн кэллиҥ дуу? Чэ, дьыала суох санаарҕаама, быйыл үлэлээн баран хата эһиил бииргэ үөрэнэ барыахпыт, олорор. Махсыым, мин да инньэ дии саныыбын, дьэ, үлэ-хамнас хайдаҕый, Сааба? Били ыччат комсомольскай тутуу биригээдэтэ Арыылаах ферматыгар саҥа типовой хотон тутан эрэр. Ити биир солун Ньукуус уонна Өлүөсэ буоланнар бу күннэргэ Куоҕастаах ферматыгар ыанньыксытынан үлэлии баран эрэллэр. Махсыым, Ноо, Өндөрүүс буот тэбэнэ иккиэн сэргэ. Сааба, билигин киһи барыта соһуйа истэр. Ол эрээри аны биир-икки сылынан фермаҕа үксэ уолаттар үлэлиир буоллахтарына ким да дьиктиргиэ суоҕа. Махсым, ити чахчы Германскай Демократическай Республикаҕа ыанньыксытынан ньирэй көрөөччүнэн аҥардас эр дьоннор үлэлииллэр эбит ээ. Мин үнүрүүн биир брошюраҕа ол туһунан аахпытым. Өндөрүүс сүрдээҕин кэлэйбиттии. Һы! Эчи күтүрдэргэ туох имнэннэҕэй, эр дьон ынах ыары сарбаҥнастар үһү. Киһи көр эҥин арааһы истэр ээ, Махсыым. Оттон Ньукуус оннугар кими биригэдьииринэн анаатылар? Сааба. Быстах, бу мин солбуйан сылдьабын. Кыыда эмээхсин киирэр. Кыыда эмээхсин. Тоойуом, Сааба, ити Ньукуустааҕы биэрмэҕэ ынах ыаччынан барбыттар диэн кырдьык дуо? Сааба. Кырдьык, кырдьык, Кыыда эмээхсин. Истиэхэ хайдах эрэ толоос баҕайы дии. Өндөрүүс ыарахан үлэттэн күрэнэн соруйан пиэрмэҕэ барар буоллахтара дии. Кыыда эмээхсин кырдьык даҕаны. Эр дьоммут бары пиэрмэҕэ баран хааллахтарына ким колхуоспут ыарахан үлэтин үлэлиэй? Өндөрүүс бука дьахталлар буолуо. Сааба оннук буолбатах. Эһиги сыыһа өйдүүгүт. Дьиҥэр саамай ыарахан үлэ фермаҕа баар ээ. Өндөрүүс буолумуна Сааба. Чэ, холобур, ити Өкүлүүнэ Куоҕастаах ферматыгар ыанньыксытынан үлэлиир дии. Киниэхэ 18 ынах сыһыарыллан турар. Өссө ити ынахтары ньирэйдэрин кытта көрөр. Маны таһынан Өкүлүүнэ бэйэтин кэтэх ынаҕын, сибиинньэтин, көтөрдөрүн көрүөм, харайыан наада. Хотонун үлэтин бүтэрэн дьиэтигэр кэллэҕинэ аны кыра оҕотун бүөбэйдиэ. Бүтүн дьиэ кэргэнэ аһыыр аһылыгын бэлэмниэ. Таҥнар таҥаһын сууйуо бэлэмниэ турар. Билигин ааҕан таһаарыҥ. Өкүлүүнэ күн ахсын төһөлөөх элбэх үлэни үлэлиир эбитий? Кыыда эмээхсин Кырдьык да оннук буолуо, Сааба. Онон ыанньыксыт дьахталлар итинник элбэх үлэҕэ хам баттата сылдьар буоланнар үүт ыамын кыайан үрдэппэттэр, баҕарбыттарын иһин кыахтара тиийбэт, Максим. Атын оройуоннарга эмиэ тэһэ тэһэ ойо уолаттар орто үөрэҕи бүтэрэ-бүтэрэ ыанньыксытынан үлэлээн эрэллэр эбит ээ. Кыыда эмээхсин. Ол эрээри дьэ истиэхэ дьикти. Тахсан чэйдээҥ. Тахсар. Максим. Киһи кэрэхсиэх боппуруоһу бэйти туһунан толкуйдаан көрдөххө сатаныыһы. Өндөрүс аргыый ынчыктыы-ынчыктыы эн эмиэ ынах ыы бараары гынныҥ дуу нохоо Максим бардахпына да туох буоларый Сааба чараҥҥа бурдук астааһыныгар киһи тиийбэккэ турар хата бу Өндөрөй Уйбаанабыһы бэркэ көрсө түстүм ээ доҕоор эн хасыа да үлэлиир курдук тэринэн онно тиий эрэ Өндөрүс ынчыктыыр Атын киһитэ булан ыыт доҕоор, мин куттаҕым хабарҕата ыалдьан букатын киһи аатыттан ааһан сылдьабын айахпар аһы ылбатаҕым түөрт төгүрүк сууккаттан орто. Сааба, хайдах баҕайыный доҕор, оттон эйигин бэҕэһээ кустаан Бэрэ күөлүн үнтү тэпсэн кэбиспит диэн кэпсээбиттэрэ ээ. Өндөрүүс, итэҕэйбэккэ сордоон даххан биэрээхтиигит бу нэһиилэ кыыкыныы сылдьан өлөн хаар гынан хааллахпына итэҕэйэриҥ дуу суоҕа дуу? Өндөрүүс баҕайы сымыйанан өлбүтэ буолан сытар диэн бука хаһыакка таһаартарарыҥ буолуо. Хата киһини онон-манан Иҥнэлээбэккэ, бүгүргэстээбэккэ эрэ оройуонтан бырааста ыҥыртар. Сааба, кырдьык ыалдьар буоллаххына маҥнай маннааҕы медпункт бырааһыгар баран көрдөр. Онтон наада буолан оройуонтан да ыҥыртарыахпыт Өндөрүүс. Маннааҕы бырааска киһи итэҕэйэн көрдөрүөххэ иһитэ дуо куттах ыарыытын туһунан тугу да билбэт тойооску. Сааба, ким итэҕэйиэн саҥара олороҕун? Үрдүк үөрэхтээх быраас эн ыалдьаргын ыалдьыбаккын быһаарыа суох дуо? Өндөрүүс, онон оройуон бырааһын ыҥырбаккыт дуу? Сааба, эттим буолбат дуо маҥнай маннааҕы бырааска көрдөр диэн. Өндөрүүс, ээ, чэ өйдөөтүм, ити аата баҕар, эн Өндөрүүс ол диэн өл диэн этэр буоллааҥ дии. Хайыай, киһи миигин миигинньигэр кыһаллыаххыт дуо? Билигин Арыылаах ферматыгар биир томуйах ыалдьыбыта буоллар колхоз хамыһаардар бука бары сырсан тиийиэ этигит. Сылга бачча сүөһүгэ сүөһүтэ иитэн таһаарыҥ диэн сыыппаралаах буолаҥҥыт томуйах ыарыйдаҕына куттанан хараххытын тиэрэ көрүү бөҕө оттон киһи ыарыйдана тоҕо кыһамаардаан да көрбөккүт бадаҕа бачча киһитэ сылга тыыннаахтыы иитэн таһаарыҥ диэн сыыппаралаах былаан суох быһыылаах ол иһин кыһаллыбаккыт уолаттар күлсэллэр сааба кырдьык оонньуута суох Өндөрөй Иванович бурдук астааһыныгар үлэлээтэххинэ табыллар сүрэ бэрт билигин эн эрэ үлэлээбэккэ сылдьаҕын Өндөрүүс аны мин эрэ үлэлээбэт аатыран хааллым дии Тугу да диэбитиҥ иһин быйыл мин бэйэм өлүүбүн үлэлээн бүтэрбитим. Сааба, чэ доҕоор, өлүүлэһимэ, чаастаһыма, сарсын чараҥҥа тиий, Өндөрүүс. Мин эйиэхэ сахалыы эттим буолбат дуо ыалдьабын диэн, Сааба. Өндөрөй Уйбаанабыс медпууҥҥа баран ыалдьарга справката ыл өскө справката суох буоллаххына правление мунньаҕар ыҥыран дьүүллүөхпүт турар. Максим, Продавецпыт икки ыйдаах кууруска үөрэнэ барар буолбут сельполар кинини солбуйар киһини көрдүүллэр. Эн үлэлээн көрүөҥ этэ дуо, Максим? Дьэ билбэтим, миэхэ өссө Ньукуустааҕы батыспыт Ньукуустааҕы батыспыт киһи дуу диэн санаа көтөн түстэ ээ, Сааба. Киэһэ миэхэ тахса сылдьаар эрэ, сүбэлэһиэхпит. Максим сөп, хайаан да тахсыам. Сааба тахсар, Өндөрүүс ойон турар. Өндөрүүс, хайа доҕоор, балыктыы барсаҕын дуо, Максим? Толкуйдуур. Кэбис, барыам суох. Эн атын киһитэ бул, Өндөрүүс. Ити аата буор босхо кэлэр биэс-алта тыһыынчанан сиргэ быраҕар буоллааҥ дии, Максим. Оннугар тахсар. Өндөрүүс үгэргээн, бэрт оҕо сарсын пиэрмэҕэ үлэлии барарыҥ буолуо. Максим, барыахха да иһин. Өндөрүүс, мин эйигин сытыы-хотуу ыччат буолу дии саныырым, онтум баара букатын адьаһын таһыччы мэлдьи хаалбыт урааҥхай эбиккэй. Тьфу, мөкү. Сиргэ силлиир кэлэйбиттии төбөтүн быһа илгистээт тахсар Максим күлэ хаалар. Иккис хартыына. Маҕаһыын таһа аан үрдүнэн вывеска, дьиэ эркинигэр эргэ дьааһыктар бэрээдэгэ суох кыстаммыттар, аан кирилиэһин аттыгар тимир уобуруччалаах улахан мас буочука сытар. Ыкса киэһэ маҕаһыын иһиттэн маҥан халааттаах Махсыым уонна Өндөрүүс тахсаллар, Сүөкүлэ кэлэр. Сүөкүлэ хайа сабан эрэҕит дуу, мин эрэсиинэ саппыкылыам дии санаабытым ээ, Өндөрүүс. Сабан-сабан отчуот оҥоро сылдьабын, онон бүгүн. маҥхаһыын үлэлээбэт, бара тур. Сүөкүлэ ээйиис күбдьү өрүйбүтүн көрүҥ. Тоойуом, Махсыым, сүөһүбүн-аспын хаалларан туран бу биир көстөөх сиртэн саппыка атыылаһыым этэ диэн кэллим. Төһө да отчуотуҥ бириэмэтэ буоллар хайдах эмит гынан ылан биэрбэккин ээ, мин манна күн аайы кыайан кэлбэт киһибин. Махсыым, хаһыс размер нааданый? Сүөкүлэ, 36-ыс. Өндөрүс, оннук эрэ симиэр суох, суох бүппүтэ. Махсыым, бэйи киирэн көрүүм эрэ. Маҕаһыыҥҥа киирэр Сүөкүлэ, эн бу туох айылаах тойон буолаҥҥын ааранан быһа хаба тураҕын. Өндөрүүс, истиэххин баҕардаххына манна киэһэ алта чаастан сарсыардааҥҥа дылы мин хаһаайыммын. Сүөкүлэ, оттон эйигин биһи биэримэбитигэр сүөһү аһатааччынан анаабыттар диэн сурах баара дии Өндөрүүс. Ээ, аккаастаабытым, куттаҕым хабарҕата бэргээн, ыарахан үлэттэн адьаһан атырдьах салаатыныы арахсан турабын. Уонна ол барбыт да иһин Эн эриҥ Сэмэнчик Дьэбдьиэйдиин буоланнар киһини сүгүн сырытынар ыһыктар дуо? Сүөкүлэ. Миигин абардаары куттаҕым хабарҕата ыалдьар диир буоллаҕа үһү. Бэйэтэ буоллаҕына күнү-ыйы хаххалыыр буола мөскөйө уойан иһэр, Өндөрүүс кыыһырар. Эн киһини ликсинэстээбэккэ тур. Лиисинэстээбэккэ тур. Хата тылгыттан сокуон хараҕар иҥнибиккин бэйэҥ да билбэккэ хаалаайаҕын. Махсыым саппыкы таһааран Сүөкүлэҕэ биэрэр. Сүөкүлэ оо дьэ бэрт хата бараннаҕым, харчытын төлүүр. Махсыым маҕаһыынын аанын хатыы-хатыы Сүөкүлэ фермабытыгар тамыйахтаргыт хайдах туралларый? Сүөкүлэ мөлтөхтөр, хас да тамыйах үөһүрэн ыалдьаллар. Өндөрүүс буол эчи томуйахтары сураһан да биэрэр. Сүөкүлэ сураһыа суоҕа дуо? Киһи барыта эн курдук сүөһү үлэтиттэн күрэнэ сылдьыбат ээ. Барар Өндөрүүс кэлэйбиттии. Тылынан киһини кубархатыт Хабарҕатыттан анньан түһэн дьэ эмиэ дьахтар бөҕө Махсыым толкуйдаабыттыы биир сири көрөн туран мин хайда эрэ улам-улам фермаҕа курдары таттарар буолан иһэбин ээ ньирэйдэри харайан көрүөххэ баар этэ туохтан кинилэр ыалдьалларый ама билиҥҥи бириэмэҕэ итини туоратар кыах суох буолуо дуо туох үлүгэрэй доҕор Өндөрүүс чэ бараахтаа кытаат толору биир ый буолбакка ферматтан күрээн сыалбас гыммыт сураххын истээхтиир инибиин хе-хе күлэр Махсыым күрүүрүм баҕас күрүөм суоҕа ол да буоллар күүһү боруобалаан көрүөххэ чэ бэйи продавец кэлэн маҕаһыынын эҥин туттун буочуканы ыйар ол буочука бу буочукалаах арыгыны дьиэҕэ киллэриэх буочуканы көрөллөр Өндөрүүс атаҕынан тэбэр Өндөрүүс ыарахана бэрт быһыылаах иккиэйэҕин кыайан киллэриэхпит суоҕа Махсымча төкүнүтүөх иккиэн буочуканы төкүнүтэн аан кирилиэһигэр таһаарар таһаара сатыыллар да кыайбаттар. Өндөрүс хайа доҕоор букатын тугу даҕаны көмөнөһөөхтөөбөккүн дии аныгы ыччаттарга биир эмит иҥиирдээх киһи диэн кэлиэ дуо һуу уҥуоҕум дэлби хамсаатаҕа үһү Махсыым күлэр былыргы киһи баҕайы иҥиириҥ тобоҕо баар ини дабаай төкүнүтүөх Өндөрүс күлэҕин дуу бэрт оҕо эн ээ мин сааспар тиийэн күүһүргээн көрөөр буочуканы иккиһин көтөҕө сатыыллар Өндөрүс охтор атаҕын буочукаҕа баттатан сыһар хаһыытыыр нохоо тохтоо тохтоо киһи атаҕын сиэтэ дии тохтууллар Өндөрүс атаҕын хам туттар уолум уолум инбэлиит оҥоро сыстыҥ оттон дьэ иитэн көрүөҥ эбитэ буолуо ээ Махсыым сэрэнэн көҕө көтөҕүөххүн доҕоор буочукаҕа чугаһыыр Өндөрүүс кэбиис кэбиис улахан тыыттым бу түүн манна да хоннун сарсыарда уолаттары көмөлөһүннэриҥ биирдэ киллэриллэ Махсыым маҕаһыын баайа таһырдьа ыһыллан сытара сүрэ бэрт Өндөрүүс һы оттон мин түүнү быһа тоҕо маннык хоройон олоробунуй эбэтэр миигин харабылынайгын итэҕэйбэккин дуу буочуканы сирийэн көрөр уонна бу иһитиҥ өссө болуомбалаах эбит дии саатар арыгы курдук амтаннаах буоллаҕа дуу тар уута буолбат дуо Эчи мааны киһи айаҕар да ылбатаһа, Махсым буочука болуомбатын көрө. Чэ, баҕар сарсыардааҥҥа дылы манна сытан да эрдин, Өндөрүүс. Махсыым, эн манна тохтуу түһэр инигин мин истээх сон кэтэн кэлиэм. Халлааммыт күн-түүн тымныйан дорҕооннонон иһэр. Барар, Махсыым маҕаһыынын аанын күлүүһүнэн хатыыр, бэчээттиир, киҥинэйэн ыллыыр, Дайыыл киирэр. Дайыыл, эйигин дьиэҕэр кэтэһэ сатаан баран манна кэллим, түүҥҥэ дылы үлэлиир эбиккин дуу, Махсыым. Ээ, ити бүгүн ыйдааҕы отчуоппун оҥордум, маҕаһыыным бэчээттээн бүтэр. Дайыыл, эйиэхэ саахыматтыы кэлбитим, чэ, бардахпыт дии, Махсыым. Тохтуу түс, билигин Өндөрүүс кэллэҕинэ барыахпыт, хата кэлин туох солуннанныҥ? Дайыыл, Бэҕэһээ киэһэ кулуупка буолбут биэчэр туһунан иһиттиҥ ини, Махсым суох, миигин кэл диэн ыҥырбыттарын солото суох буолан барбатаҕым, иккиэн буочукаҕа олороллор, Дайыыл бөппүрүөскэ ылан табахтыыр. Дайыыл, бэҕэһээ сарсыарда зоотехник кыыс көрсөн киэһэ кулуупка биэчэр үҥкүү буолар, онно кэл диэн ыҥырда. Мин испэр бу кыыһы кытта билсэр түгэн дьэ көһүннэҕэ дии үөрэ санаатым. Онтон киэһэ ыҥырыллыбыт киһи быһыытынан суунан-тараанан, көстүүмүн кэтэн, одьукулуоннанан, үөдэннэнэн баран кулуупка бардым. Мин биэчэр дакылаатыгар лиэксийэтигэр олус наадыйбаппын. Мин кылаабынайа Уруйдаананы кытта үҥкүүдүүр кэпсэтэр санаалаахпын. Махсыым сэргирдьэ эрэ. Дайыл кулуупка тиийбитим дьон бөҕө мустубут, сыанаҕа тардыллыбыт остуолга Артур Дьөгүөр Ньукулаайабыс, Сааба, Уруйдаана уонна учуутал Ньукулай Ньукулаайабыс олороллор. Мин бастакы эрээккэ тиийэн олорунан кэбистим, онтон Сааба туран биһиги холхуоспутугар кимнээх холкуоспутун кимнээх киртитэллэрий диэн темаҕа анаммыт биэчэр аһыллыбытынан ааҕабын диэтэ. Мин айыылаах-харалаах киһи баҕайы сүрэҕим дьыр гына түстэ, Махсыым күлэр. Дьэбээт доҕоор, ол кэнниттэн Өндөрүүһү суоппар Мииккэни миигин, бу миигин кириитикэлээн бурҕаҥнаппаттар дуо? Махсыым кимнээх кириитикэлээтилэр? Дайыл кимнээх диэн бука бары, доҕор. Баарыҥ буоллар эн да амматыа суох этиҥ, Махсыым күлэр. Баҕар буолуо да этэ, Дайыыл. Оҕонньоттордуун, эмээхситтэрдиин кытта туран эттилэр. Бүгү бүтүн холкуостан биһиги үһүөйэх киһи эрэ үүнэ-тэһиинэ суох барбыт буолан биэрдибит. Оннооҕор убайым Охоноос аҕыйах саҥалаах бэйэтэ туран миигин Мииккэлиин куомуннаһан үлэлээбэккэ арыгылаан тахсаллар диэн сирэ хараҕаста. Дьоҕус сордоон-сордоон бүппүттэрин кэннэ Сааба туран тылы Дайыл Уоһукапка бэриллэр диэн саайда. Бэйэм да билбэппин хайдах буолбуппун, арай биирдэ өйдөөбүтүм трибунаҕа турар эбиппин тыл этэр диэн кэлиэ дуо. Тугу эрэ баһын-атаҕын балкыйан эрдэхпин аны туран боппуруоһунан симнилэр эбээт. Кинигэни төһө ааҕаҕын, киноҕа сылдьаҕын дуо, тоҕо арыгыны аһыыгын диэн арааһы сүүрбэччэ киһи ыйытта быһыылаах. Ордук кыбыстыылааҕа баар ээ, Уруйдаана кыыс быйыл тугу бэйэҕэр атыыластыҥ диэн ыйыттаҕа үһү. Махсыым, ону туох диэн эппиэттээтиҥ? Дайыл, туох диэн баарай быйыл сайын арай биир паара наскыыны кытта биир туруусуга атыыласпытым дии, онтубун өҥнүөм дуо күлсэллэр. Киһи айаҕалыы сатаан күлэр ээ. Дайыл төбөтүн быһа илгистэ. Онон бэҕэһээ киэһэ ахта-саныы сылдьыах курдук кытаанах балаһыанньаҕа түбэһэ сырыттым. Ол биһигини сахсыйан бүппүтүн кэннэ үҥкүү буолла. Мин үҥкүүлүүр да өйүм-санаам көтөн олордохпуна, арай, Уруйдаана кэлэн үҥкүүгэ ыҥырда. Быстыам дуу, барсарбат тиийдээм дии. Урут Вася баҕас үчүгэйдик барар этим ээ. Көр, киһи эһиннэҕинэ наар эстэр эбит. Аны туран сатаан үҥкүүлүүр диэн мэлигир. Атаҕым хам кыаһыланан хаалбыт курдук, аҕыйахтык эргийэн иһэн уурайан хааллаҕым дии күлсэллэр Махсыым. Күлэ-күлэ. Уол оҕо барахсаны син биирдэ ууга-уокка түһэрбиттэр ээ, Дайыл. Этимэ даҕаны, дьэ, сахсаҥнаабыппын саайдылар. Бэйэ аймахтара, учууталлара, табаарыстара кириитикэлииллэрэ баар эбит, туохтааҕар да кытаанах суол. Аны арыгыны испэтэх истин, Махсыым. Сөпкө этэҕин, доҕоор. Мин фермаҕа үлэлии барыахпын саныыбын ээ, Дайыл. Бардаҕын дии, баҕар эн кэннигиттэн сыыйа-баайа биһи эмиэ бараталыахпыт, Махсыым. Ол гынан баран өскө барар буоллахха, тугу да харыстаммакка ылсан туран үлэлээтэххэ сатанар. Тылланан тиийэн баран үлэни кыайбакка сынтайан биэрдэххэ саата-суута да бэрт буолуо. Дайыл, оннук. Эһиэхэ аан маҥнай фермаҕа үлэлии барар уолаттарга улахан көрдө көрдөбүлү туруоруохтара, Махсыым. Ити чахчы, Арыылаахха томуйах өлөрө бэрт ээ. Дугдуруй да сутурҕа, онно тиийэн үлэлээн көрүөх баҕайым дуу. Өндөрүүс кэлэр тулууп сонноох Өндөрүүс итиэннэ баҕас бу түүннээҕи тымныыны кытта эриһэр инибин Махсыым Дайыылга чэ бардахпыт дии. Бараллар Өндөрүүс буочука буочукаҕа олорон табахтыыр Өндөрүүс кыһыҥҥы тымныыга сүөһү аһата мөккүллэ сылдьыахтааҕар хата бу үчүгэй сынньалаҥ үлэҕэ түбэстим ээ туран тула хаама сылдьан буочуканы көрөр үтүө ас бу сыттаҕа дии Хата болуомбалаах эбит уорбалыа суоҕа. Тула өттүн көрүнэр, иһиллиир аны киһи түбэһэ кэлиэ диэ кэлэн иэдээн буолуо барар, сотору буолаат бэркэ сэрэммиттии тула өттүн көрүнэ-көрүнэ кэлэр. Илиитигэр улахан биэдэрэ тутуурдаах, сорунан көрүөххэ дуу, биэдэрэтин сиргэ уурар, онтон буочукатын сирийэн көрөн эрдэҕинэ олбуор таһыгар кыыстаах уол күлсэр, кэпсэтэр саҥалара иһиллэр. Өндөрүүс куттанан хараҕа тиэрэ көрөр, биэдэрэтин умса уураат сонун тэллэҕинэн сабан олорор. Кыыс саҥата «Бу ыскамыайкаҕа олоруох» Салгыы тугу эрэ сибигинэһэн кэпсэтэллэр, күлсэллэр, Өндөрүүс иһиллээн олорбохтоон олорбохтоот турар. Өндөрүүс «Тьфу, мөкү, бу илиэһэйдэр соруйан манна буулаатылар дии, арай баран үүртэлээтэххэ сатаныыһы». Сыана кытыытыгар тиийэн туран улаханнык «Эй, истэҕит дуо, атын сиргэ баран таптаһыҥ». Уол саҥата «Оҕонньоор, биһи манна олорорбутуттан ночоотурдуҥ дуо?» күлэр. Өндөрүүс кыыһырбыттыы Барыыһырыахтаах этим дуо, өссө манна кэлэн хохучуоллаһа олоруҥ эрэ, киэр баратардыҥ, түүн маҕаһыын таһыгар сылдьар сокуонунан бобуулаах, манна мөлүйүөнүнэн суумалаах судаарыстыба баайа дуолаһытар. Кыыс саҥата Володя барыах, кэпсэтэ-кэпсэтэ бараллар. Өндөрүүс төннөн кэлэр. Үөдэттэрсин кыайдаталаатым ээ. Буочукатын көрөр уоттаах арыгы олбуорга куруук кутулла сытыы уһаҕа. Саатар биир-икки биэдэрэни эбитэ. Чугас ыт үрэн тоҕо барар Өндөрүүс соһуйар. Һуу, мөкү, бу аат кыылын айаҕын туох хайа тарта, туох да биллибэккэ дылы хайаан да тарбаҕы хамсатыахха, хаарыан ас хаалыан кэриэтин хан ханным да хайыннын аһат буочукатыгар төҥкөйөр. Үһүс хартыына ый аҥара ааспыт, иккис хартыына декорацията буочука суох буолбут, маҕаһыын аана таһыттан хатыылаах. Өндөрүүс чыскынан мас дьааһыктан тоһоҕолору сыыйата тыытан ыла турар. Өндөрүүс отонноотоххо оҥоойук туолар, көр, таах туруохтааҕар киири кэриҥэ тоһоҕону буллум ээ. Баһыкка кэлэр, баһыкка. Өндөрүүс кэпсээн кэбис, Өндөрүүс кэпсээн диэн соччолоох суох арай бырадабыас уолбут 3000 кэриҥэ итэҕэстэммит, онон бу маҕаһыыммытын кэлэн хатаан кэбистилэр. Баһыкка соһуйан итэҕэстэммит да, бэйэтэ да, да ыйтан эрэ ордук кэмҥэ үлэлээтэ буолбат дуо? Өндөрүүс баара-суоҕа түөрт уонча хонукка үлэлээтэ, сөхпүттүү төбөтүн хамсатар. Дьэ, бэйэм да бэккиһээн кэбистим, хайаан итэҕэстэн охсубута буолла, манна бары соһуйан эрэ хааллыбыт, табахтыыр. Бу аныгы үөрэх диэн соччо туһата суох устука быһыылаах ээ, ити хомустаах лааппытыгар баара-суоҕа былыргылыы күүс курууппа үөрэхтээх Сиидэр үлэлээбитэ сүүрбэччэ сылтан орто, кэппиэккэни да итэҕэстэнэ илик киһи. Оттон бу биһиги орто үөрэхтээх Махсыыммыт аҕыйах хонукка үс тыһыынчаны халлааҥҥа көтүттэҕэ үһү. Баһыкка Суотугар эҥин алҕаһаабыт баҕайы дуу, Өндөрүүс, эн бииргэ үлэлиир киһигэр син хараххын быраҕа сырыттааҥ дии, уолуҥ хайдах үлэлиир этэй? Дьаакка олорон табахтыыр Өндөрүүс, мин көрөбө үчүгэйдик үлэлииргэ дылы этэ, соруйан сырылатарын чааһынан ыллахха, букатын миниистир курдук суруйар киһи. Ордук тутаах Ордук тутах табаары биэрэрин эмиэ көрбөт эбит. Баһыкка хайдах итэҕэстэммит бэйэтэй, дьэ дьиибэ, Өндөрүүс, ити чааһынан туох диэн быһа бааччы этиэхпин мунаарабын, арай айаҕалыы сатаан ардыгар уолу бэйэтин күтүрүөх санаам кэлэр. Баһыкка «Ама доҕор, атын сиргэ хата обургу бэйэҥ да туох эмит дьиибэни хоһоону оҥордуҥ ини» Өндөрүүс ытыһын нэлэс гыннарар. «Уонна итиччэ харчыны ханна гыммыт үһү, бэйэ 3000 ааттаатахха дөбөҥ» Баһыкка «Дьэ буоллаҕа, уол барахсан табыллыбатах» Өндөрүүс бэйэтэ эдэр киһи көхсүнэн бүөлээн көрүө буоллаҕа. Баһыкка утарар «Ол үс тыһыынчанан ким сиэбитэ билигин өссө биллибэт ээ, баҕар дьыала Киһи күүппэтэх өттүнэн тиэрэ эргийэн тахсыа, онон олус эрдэ түмүктээтэҕэ буолан быһа-бааччы этэн кэбиһэр табыллыбата буолуо. Барар, Өндөрүүс көрөөччүлэр диэки хайыһаат илиитин нэлэс гыннарар. Өндөрүүс, «Һы, ити баҕайы тугу-тугу туойда, бадаҕа миигин күтүрүүр дуу тугуй?» Туран тоһоҕолорун сыыйыта тыыппытынан барар. Чочумча буолаат, Кыыда эмээхсин кэлэр. Кыыда эмээхсин, «Өндөрүүс, Махсыым манна кэлэ сырытта дуо?» Өндөрүүс, «Суох, арай мааҕыын сарсыарда бэрт Кыратык көстөн ааспыта, эмээхсин кэпсиэ туох олуннааххын, кыыда эмээхсин киһиэхэ кэпсиэх кэрэ олун суох арай бу абааһы үлэтигэр киирэн оҕо малдьархайга тэбиллэн эрэр Өндөрүүс өйүн-санаатын ситэ тута илик уолу маннык эппиэттээх үлэҕэ эн ийэ киһи көҥүллүө суох этиҥ, онон эмээхсин итиннэ эн эмиэ буруйдааххын Кыыда эмээхсин итинник иэдээн тахсыан ким билбитэ баарай Өндөрүүс мин Махсыыны атыылааччылар Атыылаһааччыларга ордук тутах биэрээйэҕин сэрэн диэн өрүү сүбэлии сатыыр идэлээх этим. Ханна баарый эдэр сааһыгар эрэйгэ тэбиллэр оҥоһуулаах эбит буоллаҕа. Үөһэ тыынар кыыда эмээхсин тамныйар. Кыыда эмээхсин Өндөрүүс билигин хайыахтарай, сууттуохтара дуо? Өндөрүүс бука төбөтүн имэрийбэттэрэ буолуо ээ, 3000 бөдөҥ суума. Онон сууттуохтарын сөп. Өйдүүр инигин, били түөрт сыллааҕыта харыйалаах лааппытын бырадабыаһа ханнык эрэ мөкү мөкүмүөнү балдьыалкалаан икки тыһыынчанан сиэбитин иһин биэс сылга хаайыыга түбэспитин, онон харчы дьыалата сүрдээх сэрэхтээх киһи этэн этин таттара-таттара үлэлиир үлэтэ. Кыыда эмээхин дьиҥэр Махсыым лааппыга үлэлээбитин устатыгар биир да солкуобайдааҕы дьиэтигэр аҕалбатаҕа. Өндөрүс Итэҕэстэнэн баран итинник эппиэттээн суут сокуону итэҕэтэр бука да кытаанах суол буолуо ээ, табахтыыр. Бу эн эрэйдээҕи киһи аһынар. Уонна ол Махсыым диэн эдэр киһи буолла, онон оҥорбут дьыалатыгар баран олоро түһэн кэллэҕинэ туох буолуой хата өйдөнүө этэ, кыыда эмээхсин ытыыр. Өндөрүүс, тылыҥ-өһүҥ тоҕо кытаана ыараханай. Мин кырдьаҕас киһи өлөн да хааллахпына туох буолуой, бу саҥа борбуйун уйун уйан саҥа киһи буола сатаан күҥҥэ көрбүт соҕотох оҕом олоҕо алдьанара баар кыһалҕа. Эн бэйэҥ төрөппүт оҕото суох буолаҥҥын билбэккин, Өндөрүүс эмээхсиэн хоргутумай мин тугу саныырбын сатаан испэр тутааччым суох, онон киһи сирэйигэр малтаччы саҥаран кэбиһэр саҥнаахпын. Сыана кэтэҕин диэки көрөр, уолуҥ ол ааһан эрэр, туран хааһыытыыр: «Махсыым, Махсыым, кэл иҥэн көрдүү сылдьар». Махсыым кэлэр, кыыдамаҕа «Тоойуом, баран аһаарыый, маарын сырдаттан ыла тугу да айаххар уган көрө иликкин буолбат дуо?» Махсыым, «Ийээ, аһыах санаам кэлбэт». Өндөрүүс, «Дьэ итинник буолааччы. Дьыалаҕа эриллэ сылдьар киһи айаҕар ас кииргэ дии санаама. Били былыр миигин сөллөрдөр оҕустарын уоран сиэтэ диэн сымыйанан сукус сокуоҥҥа соһоллоругар мин эмиэ үс-түөрт хонук устата хааппыла да саҕана аһаабатаҕым ээ. Максим, Өндөрүүс ревизор мин туспунан тугу да саҥарбат дуо? Өндөрүүс суох, арай дьиэ дьыалаҕын Хелпо суукка биэрэрэ буолуо диир. Дьэ, Максим, орто үөрэхтээх киһи эрээригин ити кыра маҕаһыын сыыһын кыайан тутаахтаабатыҥ. Бу эһигини Аныгы ыччаттары уон сыл тухары туохха үөрэтэр баҕайыларый? Арай киһини кириитикэлээн суптурута түһэргэ үөрэтэллэр быһыылаах. Үөһээ тыынар. Кырдьар сааспар бу эн үтүөҕэр мин эмиэ суукка сокуоҥҥа таскайданар киһи буоллаҕым. Кыыдаа эмээххин ол тоҕо Өндөрүс туоһу быһыытынан ыҥырыахтара суох дуо? Бырадабыаһын хайдах үлэлиир этэй, төһө арыгылыырый, маҕаһыын баайын сиир быһыылаах этэ дуо диэн аан маҥнай миигиттэн ыйытыахтара буоллаҕа дии. Маҕаһыын кэннин диэки барар. Кыыдаа эмээххин турар былаатын көннөрүнэр. Дьэ бэрт үлүгэр доҕоор аҕыйах хонукка итинник элбэх итэҕэс тахсан хаалара. Тоойуом, эн ханнык эмит наадалаах докумуону сүтэрэн кэбистиҥ буолаарай? Максим ханна өлөрүөмүй уонна ылбыт биэрбит докумуонун да ахсааннааҕа. Ийэ арай маннык дьиибэ баар. Үнүрүүн биир сельпо ыскалаатыттан таһа таһаҕас кэлбитэ дии. Онно үстүү мөһөөх сыаналаах биэс э, паара дьахтар түүппүлэтэ баара. Онтон икки паараны атыылаабытым. Оттон бу ревизия көрбүтүм икки эрэ паара хаалбыт. Биир паара мэлийбит. Ханна барбытын бэйэм да билбэппин. Кыыда эмээххин. Ким эмит атыыласпытын умнубутуҥ буолаарай? Максим суох-суох итини баҕас чуолкай өйдүүбүн. Кыыда эмээхсин оккуй. Оччоҕо итэҕэттэрэ сылдьан бу киһиҥ илиитэ тиийбитэ буолаарай? Өндөрүүс барбыт сирин диэки төбөтүн кэҕис гынан көрдөрөр. Максим буолуо даҕаны, ол эрээри тутта-хапта сылдьар олус чиэһинэйгэ дылыта ээ, мэлдьи сүбэлии-амалыы көмөлөһө сылдьар идэлээх этэ. Кыыда эмээххин Аны баҕар кырдьык туох да айыыта-харата суох киһини уорбалыы олорбут буолуо дуу, кэбис улахан тыыттын, ити туһунан кимиэхэ да саҥараайаҕын Өндөрүүһү миигин уорбалыыллар диэн кыыһырыа, оччоҕо бу уол маҕаһыын баайын сиэбитэ-аһаабыта диэн сымыйанан да суука остуоллаан биэрдэҕинэ көҥүлэ киһи. Били үнүрүүн пиэрмэҕэ баран хаалбытыҥ буоллар, бостуо мэһэйдэһэммин ытамньыйар Максим ийэҕэ ытаама, ийэтин кууһар, Дайыыл киирэр Дайыл, Максим эйигин көрдөөн бөһүөлэги биир гына сүүрдүм, холкуос кэнсэлээритигэр бара охсуоҥ үһү. Кыыда эмээхсин атын сиргэ буоччаххай, ол тоҕо ыҥырдахтарай Дайыла? Дайылга, тоойуом, ким ыҥыртарарый? Дайыл, Партор Дьөгүөр Ньукулаевич ыҥыртарар, Кыыда эмээххин. Атын ким да уох дуо? Дайыл, Сааба уонна сельпо бэрэссэдээтэлэ бааллар. Кыыда эмээхсин уолугар, тоойуом, чэ, бардаҕыҥ дии, төһө тылыҥ-өһүҥ тиийэринэн көрдөһөн көр, эдэр киһини баҕар аһынан суукка биэриэхтэрэ суоҕа. Үөһээ тыынар ынчыктыы-ынчыктыы барар, Дайыыл билиитин Махсым санныгар уурар. Махсыым, санааҕын түһэримээ, Дьөгүөр Ньукулаайабыс эйигин мээнэҕэ ыҥырбатаҕа буолуом. Махсыым барар, Өндөрүүс кэлэр. Өндөрүүс Дайыылы, Дайыылы көрөөт күлэр. Һы-һы, дорообо, хайа нохоо, сураҕа үнүрүүн мунньахха инигин, ыл, иннигин ылбыт үһүлэр дуу? Һы-һы, Дайыыл, эн онтон хомойдуҥ дуо? Өндөрүүс, миэхэ хайата да син биир. Ол эрээри эйигин аһынабын эн нохоо. Киһи эрэ арыгыны иһэр баҕайыта. Оттон истинэр диэн оҥордол оҥороллор ини. Ол аайы саҥа улаатан эрэр эдэр уолу бүтүн уопсастыба хараҕын ортотугар күөрт ыт күлүүтүгэр эриэн ыт элэгэр ыыталлара кытаанах уол. Ити барыта сааба үлэтэ. Кини обургу иҥэн-тоҥон быһа суллуруйан сип гыммыты ситиигэ тиһэн иһэр. Бадаҕа бу биһигини уган биэриэ биэрэ аака суолга тиксиэм дии саныыр быһыылаах. Ол гынан баран Сааба бу эһиги уолаттар мөлтөххүт бэрт буолан оҕус Олус наһаалыыр, Дайыл. Биһи кинини хайыахпыт этэй, Өндөрүүс. Кэм кыанар сэниэлээх дьон биирдэ эмит мэмиҥэнин көрө сылдьан ким да суох сиригэр көрсөн ойоҕоһун симэ түһэн биэрбэт, биэрбэт буоллаххыт. Итини куһаҕан дьону кытта ардыгар хабыр соҕусу кэпсэттэххэ табыллааччы. Ээ, Дайыл, Сааба барыта кырдьыгы этэр эбээт. Сымыйанан хаһан да саҥарбат үктээн биэрээччи бэйэҥ буолан иһэҕин уонна буруйдаах тураҥҥын өссө киһиэхэ илиигин көтөҕөөрү гынаҕын дуо? Өндөрүүс куһаҕаҥҥыт, мөлтөххүт буоллаҕа, чэ баҕар үрдүгүтүгэр көҥүл үҥкүүлэтэ сылдьыҥ. Сааба эһиэхэ өссө көрдөртөөн иһиэ. Барар Дайыыла күлэр. Дайыыл күлэр. Бараары гынан эрдэҕинэ сыана кэтэҕэр тэйиччи итирик киһи ыллыыра иһиллэр. Сиэр аппын миинэммин сэгэртэрбэр тиийдэрбин, сурраппын миинэммин суорсунабар тиийдэрбин Дайыыл иһиллиир, кэлэйбиттии төбөтүн быһа илгистэ. Ок, сибили суоппар Миикэ тойооску дьэ эмиэ дьэ буолан хаалбыт. Сордоох туура суруйан иһэр. Оо, дьэ бу өйдөөх сылдьан көрдөххө итирик киһи баҕайы дьүһүнэ бодото толоос сүөргү да буолар ээ. Мииккэ түҥ-таҥ ыллаа ыллыы-ыллыы кэлэр улахан итирик маҕаһыын ааныгар тиийэн биирдэ иҥнэр. Аан күлүүһүн бэркэ өйдүү сатаабыттыы көрөр. Мииккэ хатыылаах дуу хайа үөдэн тэмтээкэйдиир Дайыылы дьэ таба көрөн Дайыыл тоҕо киһини кытта дорооболоспоккун дорообо Мииккэ үтүктү дорообо булуулу эн миигиттэн тоҕо тэйдиҥ нохоо куһаҕанын куһаҕан киһи эбиккин табаарыскын соҕотохтуу быраҕаҕын нохоо иһэбит дуо Дайыыл мин аны арыгыны быраҕан турабын испэппин Мииккэ ол аата мөлтөх волята суох уу сыраан курдук киһи буоллааҥ дии күлүүһү көрөр Бэрэдэбиэс ханна барда кэҕэрдэр Дайыыл бэрэдэбиэс билигин үлэлээбэт Мииккэ күлэр ээ ээ итэҕэстэн эһилиннэ диэтилэр этэ дуу сиргэ олорор чэ кини баҕар 100 төмөрүөнү итэҕэстэнни чиэп хаахата бу маҕаһыын сабыллыбыта баар эбит хобдох дьыала Дайыыл Миккэ тоҕо эрэ үлэ күнүн бириэмэтигэр арыгылыыгын Миккэ ээ үрүмэ доҕор аҕыйах хонуктаахха дылы эн бэйэҥ арыгы амтанын билбэккэ иһэр дьаабалыгын буолбатта Дайыыл сымыйалаама, алҕаһаан кырдьык эйигин кытта үстэ-түөртэ исиһэ сылдьыбытым. Миикэс быһа түһэр. Алҕаһаан буолар дии. Мин да арыгыны мээнэ испэт киһибин, истэхпинэ да өйдөөхтүк, культурнайдык миэрэтин билэн иһээччибин. Бу бүгүн санаам оонньоон истим, Дайыыл. Санаам оонньоон да ол туохтан? Мииккэ. Бырахпыт ойон баҕайы балтараа сыл тухары көрдөөн-көрдөөн миигин дьэ булла. Бүгүн киниттэн сурук туттум. Өссө Алимент төлөтүөм диэн куттаан суруйбут. Дайылтыы, доҕор эн кэргэннээх эбиккин дуу? Мииккэ. Эй, мэник-тэник, эмиэ быйаҥ курдук акаарыйдахпына кэргэннэнэн кэбиһэн тэмтэрийдим дии. Дьиҥинэн төрдүөйэх оҕону иитэр кыахтаах эрээри миэхэ өстүйдээх буолан соруйан, соруйан алимент төлөтөөрү гынар. Дайыл. Ол дьахтарыҥ үлэлиир да? Мииккэ. Эн ханна эрэ кулуупка, ээ, ханна эрэ кулуупка сурастыыр үһү, харчыны кытта тэпсэ сылдьар дьахтар доҕор Дайыыл бу сылдьан оҕолорго биирдэ эмит көмөлөһөҕүн дуу Мииккэ көмөлөһө сылдьыаҥ эбээт билигин былыргы буолбатах оҕо тулаайах хаалан эрэйи-муҥу көрөр кэмэ ааһан турар детдом диэн интернат диэн райсобес диэн буолна элбэх төбөтүн быһа истэ кыратык Эбиэ түспүт киһи. Манна саатар биир эмит быраага оргутар ыал баара буоллаҕа дуу, киһи тыына хаайтарыах курдук чуҥкук дойдута. Дайыыл, үлэлээ, оччоҕо чуҥкуйуоҥ суоҕа. Мииккэ, доҕор, ол гынан баран мин кэргэннээҕим туһунан кимиэхэ да саҥараайаҕын боростуой тыл-өс бараһадьы. Дайыыл, эн өйдөөххөр олус сайаҕас дьоҕурдаах киһигин ээ, доҕоор. Эн арыгыгын бырах, оҕолоруҥ барахсаттары санаабаккын дуо, аҕабыт кэлиэ диэн кэтэһээхтииллэрэ буолуо ээ. Бу арыгылыан кэриэтин кинилэргэ көмөлөс, Мииккэ кыыһырар. Үрүмэ диибин. Эн миигин үөрэтээри гынаҕын дуо, чоппууска. Оннук аһыныгас сүрэхтээх буоллаххына баран мин бырахпыт дьахтарбын кэргэн ыл, оҕолорбун оҕо гынатта. Дайыыл кыыһырар. Миккэ эрэн өссө өскө маннык сылдьыаҥ мин эн тускунан сөптөөх сиргэ тиэрдиэм. Миккэ сөмүйэтинэн Дайыылы сирэйин тоҥсуйар. Чуппууска дьэ саҥаран көрөр эрэ бастак баскыҥ быһа тардан кэбиһэм. Түҥ-таҥ үктэнэн барар. Дайыыл Итытыҥ баара кэргэннээх эрээри тыҥыраҕын кистэнэн сылдьар эбит ээ. Оттон дьэ бэйи көрүөхпүт төһө өр итинник сылдьар эбиккин. Иккис оонньуута. Төрдүс хартыына. Оонньуу Арыылаах ферматыгар барар ньирэй көрөөччүлэр олорор дьиэлэрэ аан хос, түгэх хос аана сабыылаах остуолга Сөөнө эмээхсин Өндөрүүстүүн чэйдии олороллор. Сөөнө эмээхсин Өндөрүүс, били Кыыда эмээхсин уолчаанын дьыалата хайдах буолла? Өндөрүүс ээ, тойотторбут дьыаланы сабан кэбистилэр. Сураҕа Дьөгүөр Ньукулаайабы суолу көмүскүүр үһү, онон төлөтөргө эрэ быһаарбыттар. Сөөнө эмээхсин айылааҕын оннук эрэ буоллун, саҥа үөрэхтэнэн киһи буолан сатаан эрэр оҕо онно-манна тэбиллэн хаалара куһаҕан. Өндөрүүс ол гынан баран манна бэйэ икки ардыгар диэн эттэххэ дьиҥинэн уол сиэбит дьыалата этэ. Ону баара ити бэйэлэринэн быыһаан ыллылар дии. Өскө бу киһи миигиннигэ солкуобайда итэҕэстэммитэ буоллар сууттаан кыра куоракка таарыппакка ыытыа этилэр. Сөөнө эмээхсин айыны саҥарыма нохоо итиҥэ уустаан тура. туран былыр-былыргыттан сүрдээх көнө көрсүө дьоннор. Билигин кэлэн хааһына баайын сиэбиттэр үһү. Ол Махсыым билигин тугу үлэлиирий? Өндөрүүс. Бүтүөккэ ылан ханна эрэ пиэрмэҕэ ньирэй көрөөччүнэн үлэлии бараары оҥосто сылдьар сурахтааҕа. Сөөнө эмээхсин сымыйалаама, ама улахан үөрэхтээх киһи дьахтарга дылы ньирэй көрүө буоллаҕай Өндөрүүс. Бу эмээхсин букатын түһэйэн эрэрэ. Аны киһи тылын итэҕэйбэт буолбуттуу. Уолаттар ынах ыыр, тамыйах көрөр кэмнэрэ кэлбитин баччааҥҥа истибэккэ сыдьаан дуо? Сөөнө эмээхсин оннук кыйаах кэлбит дуу, тууй? Өндөрүүс. Аныгы ыччаттары үөрэх буорту гынан кэбиһэн ханна баралларын тугу гыналларын толкуйдууллар диэтэҕиҥ дуу, аат суол ылаары ууга-уокка түһүөх курдуктар дии. Ньирэй көрө барар буолбутуттан ийэтэ муҥнаах кыбыстан киһи сирэйин таба көрбөт быһыылаах. Сөөнө эмээхсин букатын тугу да өйдөөбөт. Өндөрүс чэй баҕар өйдөөмө. Биэдэрэ тутуурдаах эргэ халааттаах Маайыс киирэр биэдэрэтин оһох аттыгар уурар Маайыс Өндөрүүс дорообо кэпсээн кэбис Өндөрүүс кэпсээн суох арай били аҕалаар диэбиккин аҕалан олоробун чэйдээн бүтэр Маайыс көрдөрө көрдөрө оҕус эрэ төһө бэрт таҥаһы уу иһэ-иһэ хайҕаабыт эбиккин Өндөрүүс суол ааныттан эргэ куулу аҕалан сүөрэр куулун иһиттэн сабыс-саҥа биир паара дьахтар түүппүлэтин хостоон таһаарар Өндөрүүс Быһата үтүөкэннээх таҥас бөҕөтүн көрүөҥ этэ эчи таастаах да сиринэн талан хаампытын иһин уон сылга аа-дьуо кэтиэххин сөп биир тылынан эттэххэ дьоллоох дьахтар таҥнар таҥаһа таҥалайын тыаһата тыаһата эрбэҕин көрдөрөр мантыҥа өссө омук дойдутун оҥоһуута быһыылаах биһиэхэ маннык үчүгэйдик сатаан оҥорботтор мин эмээхсиммэр анаан атыыласпытым да киниэхэ арыый кыра буолан биэрдэ ол иһин атыылыыбын Маайыс түүппүрэни ылан атаҕар кэтэн көрөр Маайыс оо бэрт баҕайы сөрү-сөп сыаната төһөнүй Өндөрүс букатын буор босхо баара суоҕа отучча эрэ солкуобай Маайыс Эбээ атыылаһабын дуо Сөөнө эмээхсин ыллааҥ дии уонна дьэ итинник үчүгэй тэрбэстэнэн баран кэргэннэммэккэ сылдьан көрөөр эрэ күлсэллэр бу таҥас биһиги лааппытыгар атыыламмыта дуо Өндөрүс эс суох доҕор үнүрүүн оройуонтан ылларбытым Маайа сүгэх хостон киирэн харчы таһааран Өндөрүскэ биэрэр Өндөрүүс ону салаан ыла-ыла ааҕар Өндөрүүс эмээхсин кыыскыттан малыйар киһи буоллуҥ уолаттар кыыскар букатын суор курдук түһүөхтэрэ һык хомунан тахсар Маайыс эмиэ тахсар чочумча буолан баран утуйар таҥаһын сүкпүт улахан чымадаанын илиитигэр туппут Махсыым уол киирэр таһаҕаһын суол ааныгар уурталыыр Махсыым эмээхсин дорообо туох кэпсээннээххин кэпсии олор сөп Сөөн эмээхсин кэпсээн һоо хата бу эн таһаҕастана таһаҕастана ханна айаннаатыҥ Махсыым ээ бу эргин сылдьабын Сөөнө эмээхсин ийэҥ эмээхсин хайдах олороохто олороохтууруй Махсыым үчүгэй бэргээтин устар олорор Сөөнө эмээхсин тоойуом чэй иһиэҥ дуо Махсыым эмээхсиэн баһыыбай мин топпун манна кэлэн тамыйахтара хайдах тураллар быһыылааҕый манна кэлин Сөөнө эмээхсин тоойуом ити туһунан ыйытыма даҕаны ыалдьан күннээх түүн өлө тураллар бэҕэһээ сүөһү Эмтиир кыыс хараҕын анныгар биир томуйах эмиэ өллө, билигин да эрэлэ суох томуйах элбэх быһыылаах Махсыым. Эмээхсин эн кырдьаҕас сүөһүгэ уопуттаах киһи буоллаҕыҥ дии, эт эрэ эн санааҕар торбуйахтар тоҕо итинник элбэхтик өлөллөрө буолуой Сөөнө эмээхсин. Бэйэтэ туһунан санаабын салайааччыларга эппитим ыраатта быйыл саас бартыынай баһылыкка Дьөгүөр Ньукулаевка манна ньирэйдэргитин муокастыы туох эрэ баар быһыылаах, онон хотоҥҥутун бу түбэттэн атын сиргэ көһөрүҥ диэн этэ сатаан кэбиспитим. Истэр диэн ыраас, хата күлэр ол баар. Махсыым сонньуйар. Ферма сэбиэдиссэйэ бүгүн манна кэлэ сырытта дуо? Сөөнө эмээхсин мааҕын хотоҥҥо сылдьара дии. Сөөнө эмээхсин таһырдьа тахсар. Махсыым тыыллаҥныыр. Бу аата ньирэй көрөөччү буолан хааллаҕым. Били куораттан кэлээт сэйэбилиэнньи биэрбэккэбин билигин хайы үйэҕэ оннубун-тойбун булан үлэлии сылдьар буолуом этэ. Чымыдааныттан тэтэрээт ылар. Дьөгүөр Ньукулаевич күн ахсын тугу үлэлээбиккин ньирэйдэрин туругун суруйар дневниктэ оҥоһун диэбит ээ. Тугу эрэ суруйар, толкуйдуур. Өскөтүн мин манна табыллыбатахпына, кэлэр өттүгэр ферма үлэһиттэрэ уолаттары ньирэй көрөөччүнэн чугаһатан чугаһатыа суохтарын сөп ээ. Онон түбэһэн биэрбэтэх киһи үчүгэй этэ. Дьэ күүһү харыстаабакка үлэлээн көрүөххэ, кылаабынайа ханнык эмит ньыманан сирэй өлүүтүн ньирэй өлүүтүн тохтоппут киһи ньии таһыттан Дьэбдьиэй, Маайыс уонна Сөөнө эмээхсин киирэллэр. Маайыс ытаабыт көрүҥнээх хараҕын былаатынан саба тутта сылдьар. Дьэбдьиэй, эчи. Өллөҕө эмискэччитин баҕаһын Маайыс «Маан сарсыарда үчүгэй этэ, өссө өрүүтэ тыстаҥалаан онньуоххалыы хаалбыта» Дьэбдьиэй «Бадаҕа тамыйахтарбытын хотоммут сыырыһа сиэтэлиир быһыылаах, Сэмэнчик баҕайы лэппэйэ диэн бэһи тиэйэн киллэрэр буоллаҕа, онтуката төһө да оттубут иһин дуоннаах сууһу, сууһу биэрбэт» Сөөн эмээхсин буолумна киһи тылын истибэккэ туох да туһата суох эмиэ сиэт сиэт буола сылдьыбыккыт ити баар Махсыым турар Дьэбдьиэй бу эйиэхэ сурук баар ис сиэбиттэн кэмбиэрдээх сурук ылан биэрэр Дьэбдьиэй хаҥас диэки иһити бэрийэ туран Дьэбдьиэй ол туох айылаах ыйааҕай дуу дьаһалай дуу, ыл эрэ хотуй, солулаах киһи аах, суругу Маайыска биэрэр, кыыс кэмпиэрэ аһан ааҕар Маайыс, Арыылаах үүт табаарынай фермата ньирэй көрөөччүлэр биригэдьиирдэрэ ийэ саабынаҕа, эһиги фермаҕытыгар ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбит Мотуона Сиипсэбэ доруобуйата мөлтөҕүнэн сибээстээн үлэттэн босхолонно, кини көрүүтүгэр-харайыытыгар турар тамыйахтары саҥа анаммыт ньирэй көрөөччү Махсыым Кэрээкэпкэ аак быһыытынан туттарыҥ Кыайыы колхоз правлениетын председателэ Байбал Кынтаайап Дьэбдьиэй «Бэйэ эрэ, Мотуруона тамыйахтарын быйыҥха туттарабыт дуо, нохоо?» Махсыым «Миэхэ» Дьэбдьиэй үтүктэр «Миэхэ? Ол эн ньирэйи хаһан сатаан көрөөрү харайаары Манна кэллиҥ Махсыым харайыам диэн эппиэтинэспэр ылар буоллаҕым дии Дьэбдьиэй эппиэтинэстээх ээ өссө төбөтүн быһа илгистэ дьэ бэрт доҕор биир эмит дьахтар бүтүн холкуос үрдүнэн көрсүбэтэх бэйэккэтэ дуу Махсыымы сэнээбиттии көрүтэ били өлүү суолун нэтээгинэн бүөлээбиттэр диэн үтэҕэ дылы үгэҕэ дылы били бу уолу ыыттахтар үһү эбэтэр бэрэссэдээтэлбит төбөтө хамсаатаҕа дуу Махсыым күлэр: «Ким да төбөтө хамсыы илик, мин бэйэм баҕабынан үлэлии кэллим, Сөөнө эмээхсин, баҕабынан даан ойоон». «Ону ол ийэҥ эмээхсин сөбүлүүр дуо?» Махсыым ийэм тугу да саҥарбат. Сөөнө эмээхсин бука бэркэ биһирээбэтэҕэ буолуо. Дьэбдьиэй балачча өр саҥата суох быар куустубутунан толкуйдаабыттыы сири тобулу көрөн турбахтаан баран «Өскө оннук ньирэй көрүөххүн баҕарар буоллаххына, чэ, Үлэлээн да көр, эн холгор үлэ көстүөҕэ, былаатын көннөрүнэр. Мин эйиэхэ куһаҕаны баҕарбаппын, онон барыта чиэһинэйинэн этэбин. Ити тутуһан, ити туттаары гына 20 тамыйаххыттан аҥара дьиҥэр сыыппараҕа эрэ бааллар. Ыалдьан нэһиилэ тураллар, сорохторо баҕас сүөһү булаллара саарбах. Эн да илиигэ киирдэхтэринэ бука өлөллөрө буолуо. Хата ону өйдүү-өйдүү тут. Эппиэтинэһи сүгүө иннинэ маҥнай үчүгэйдик толкуйдаан көр, бостуой кэлин хомойо сылдьыа. Махсыым «Дьэбдьиэй, мин ити туһунан барытын толкуйдаан, ыараҥнатан көрөн баран кэллим. Дьэбдьиэй, чэ оччоҕо үлэлээбитинэн бар» күлэр. Ыанньыксыт кыргыттарга аралдьыйаҥҥын, тамайахтаргын, бэйэлэрин нэһиилэ турар муҥнаахтары эбии иэдэтээйэҕин сэрэн, Били сэбиэдиссэй тойоммут манна киирэ сылдьыах буолбута дии ханна сүттэ, тамайах кэйэн кэбистэ дуу Сөөнө эмээхсин Маайыска атын дьахталлары син солбуйаллар эбит дии, оттон эйигин хаһан да бу үлэттэн босхол хаһан абырыыллар босхолоон Маайыс эбээ мин уурайыахпын баҕарбаппын ээ Сөөнө эмээхсин һэ үөрэхтэрин өйдөнөн киһи буоларгыт саҕана кэлэн дьэ төттөрү түһэн хаалаахта хаалаахтыыгыт дии. Хамыһаар буолан үчүгэй хамнастаах сынньалаҥ сорук үлэтигэр үлэлээри киһи уонунан сыл тухары үөрэнэн эрэйдэнэр баҕайыта. Дьэбдьиэй, Махсыым били суоппар Мииккэ оройуонтан таҕыста дуо? Махсыым бэҕэһээ кэлбитэ. Сөөнө эмээхсин хотуой тоҕо хас кэлбит барбыт киһиттэн Мииккэни эрэ сураһаҕын Киниэхэ кэргэн тахсаары гынныҥ дуу, Дьэбдьиэй? Кэргэн таҕыстахпына да туох баарый, эдэр дьахтар буолбаппын дуо? Сөөнө эмээхсин ытыһын нэлэс гыннарар. Истэн кэбиһиҥ, күлсэллэр. Баһыкка киирэр. Дьэбдьиэй, сэбиэдиссэйбит илиэ бэйэтинэн кэллэ, эмиэ куолубутунан үҥсэн-харсан көрсөх көрдөхпүт дии. Баһыкка, Сэмэнчиги мас тиэйээччинэн анаабыккыт онтукаҕыт лэппэйэ диэн кэрдэргэ кэбэҕэс эрэ диэн бэһи тиэйэн киллэрэрэ күл буолан хаалар. Биир үксүн онтон да сылтаан бу тамыйахтарбыт боростуудалаан ыалдьаллара быһыылаах. Эн сэбиэдиссэй киһи быһыытынан киниэхэ тылгын-өскүн тиэрт эрэ, кураанах тиит маһы киллэрэр буоллун баһыкка. Эн тамыйахтарын турар хосторо ичигэс баҕайы буолбат дуо? Дьэбдьиэй ха! Ити аата ичигэс дуо? Баһыкка ыалдьар тамыйаҕын кэмэ дуу? Дьэбдьиэй мөлтөх-мөлтөх, эмти-томтуу сатыыбыт да туһалаабат. Махсым чугаһыыр. Баһылай Сүөдэрэбис Дьэбдьиэй быһа түһэр. Ээ, бу уол ньирэй көрөөччүнэн кэлбит Баһыкка. Көр эрэ дьэ бэрт буоллаҕа. Биһиэхэ даҕаны уолаттар сүөһү иитиитигэр кэлитэлээн эрэллэр. Маладьыас, Максим. Баһылай Сүөдэрэбис мин сурунаалга олус интэриэһинэй ыстатыйаны булан аахтым ээ. Костромской область колхозтарыгар ньирэйи төрөөтүн кытта сөрүүн кураанах хоско тутан иитиллэр эбит иитэллэр эбит ээ. Онно ньирэй турар хоһун температурата биэстэн сэттэ градуска дылы тымныы буолар бу тымныы буолар эбит. Оччоҕо ньирэй тымныыны тулуйумтуо, хатан организмнаах буола улаатар үһү. Ити ньыманан Ньыманы манна уопут оҥорон боруобалаан көрүөххэ баар этэ. Дьэбдьиэй, иирдиҥ дуу, нохоо? Төрөөбүтүнэн сыгынньах аҥаардаах ньирэйи тымныы муостаҕа туттахха, күнүнэн өлбөт дуо, Максим? Ол сурунаалга суруйалларынан хата төттөрүтүн олус ичигэс хоско иитиллибит ньирэй кэбирэх организмалаах буолар, улаатар үһү. Онон кыра да ыарыыны, простуданы кыайан тулуйбат эбит. Дьэбдьиэй, саҥам диэн саҥара турдаххын, хайдах буолбут киһи илиитэ баран төрөөбүт, төрөөтүнэн аҕыйах кып-кыра мөлтөх барахсаттары тымныыга хоруу гынан, моруу гынан өлөртүөҕэй, үчүгэй уохтаах эмп наада. Эмтэ аҕалыҥ, Баһыкка. Бэтэринээр кыыс там тамыйахтатаргытыгар витаминнаах аһы аҕыйахтык биэрэҕит, ол иһин ыалдьабыт ыалдьаллар диир. Дьэбдьиэй, төһө да битэмиининэн аһаппыт иһин бу сыырастаах эргэ хотоҥҥо турар тамыйах син биир ыалдьар баҕайыта ини. Баһылай, Махсыым, бадаҕа наһаа баһан кэпсээтиҥ ээ, 5-6 кыраадыс тымныы диэн, бэйэ, абытай Хайаан киһи Махсыым быһа түһэр: «Кырдьык-кырдьык, өскө итэҕэйбэт буоллаххына мин ол сурунаалы билигин да ылан көрдөрүөм. Бу чымыдааммар баар, баһыкка улахаҥҥа уурбатахтыы сапсыйан кэбиһэр. Баһылай Сүөдэрэбис саҥа хотон тутуллан бүттэҕинэ мин тамыйахтарбар туспа хосто биэрээриҥ эрэ, ити тымныыга эрчийэн иитии ньыматын боруобалаан көрүөхпүт баҕар көрүөхпүн баҕарабын. Дьэбдьиэй, бу уол тымныы дии-дии иирэн бараары гынна дии, Баһыка сапсыйар. Махсыым, кэбис, балыыҥкалаама кэллэ-кэлэ холустук кэпсэтимэ хата эн саҥа үлэлээн эрэр киһи быһыытынан ньирэйи хайдах көрөргө-харайарга бу уопуттаах кырдьаҕас үлэһиттэн Дьэбдьиэйтэн үөрэн, Махсыым атын сиргэ кытаанах тыллаах-өстөөх дьон буолан биэрдилэр Баһыккаҕа «Суох, мин ити ньыманы хайаан да боруобалаан көрүөм» Бэһис хартыына Төрдүс хартыына декорацията ферма үлэһиттэрин мунньаҕа буола турар. Остуол кэтэҕэр Баһыкка уонна зоотехник уруйдаан олороллор. Махсыым остуол аттыгар турар. Дьэбдьиэй үлэҕэ килбиэнин иһин медалы түөһүгэр иилинэн баран быар куустан олорор. Сэмэнчик аан аттыгар кыра дьаакка олорон табаахтыыр. Атын сүөсүһүттэр ким ханна түбэһиэх олороллор үгүстэрэ халааттаахтар. Баһыкка турар. Ким өссө тугу ыйытардааҕай саҥарбаттар. Суох дуо? Оччоҕо Сүөкүлэ олорон эрэн, миэхэ маннык диэн ыйытыы боппуруос баар. Ити уол хаһыаттан аахпытым дии-дии кураанаҕы билээҕимсийэр. Бэйэтигэр буоллаҕына аҕыйах хонук иһигэр икки тамыйах өллө. Билигин да үс тамыйаҕа эрэлэ суохтар. Уонна ити уол атын дьон үлэлэригэр орооһор идэлээх. Маайыс, дьэ эмиэ барда ээ, тохтотуҥ эрэ күлсэллэр. Баһыкка, Сүөкүлэ, эн ити ыйытаҕын дуу тугуй, Сүөкүлэ? Эчи уох тугу да ыйыппаппын, көннөрү боппуруос этэбин дии, Баһыкка. Оччо тохтоон эр, санааҕын кэлин этээр. Хэмэнчик сүрдээх дьоһуннаах баҕайытык туттан олорон, доҕоор, Махсыан, ити эн этэргин истэн олордоххо үчүгэйэ бэрт, барыта сүрдээх судургу, ол гынан баран мин биири өйдөөбөтүм ээ, ханнык дойдуга ньирэйи тымныы ньыманан иитэллэр диэтиҥ, Махсыым? Костромской уобалас колхуостарыгар, Хэмэнчик. Ол мантан төһө ыраах дойдунуй? Махсыым ырыых, Москва чугаһыгар баар уобалас Сэмэнчик сөп, саамай сөп өйдөөтүм. Доҕор, өссө маннык боппуруос баар ээ. Ити эн этэр Хосторумуускай Хосторумуосускай уобаласкар ханнык боруода сүөһүнү иитэллэрий? Баҕар ити кэпсиир уопутуҥ сүөһү боруодатыттан эмиэ тутулуктааҕа буолаарай? Эн ол туһунан толкуйдаан көрдүҥ дуо? Дьахталлар суугунаһа түһэллэр, кырдьык даҕаны, кытаат Сэмэнчиккиниин үчүгэй аҕайдык ыган биэр диэн саҥалар иһиллэллэр. Махсыым, онно Костромской уонна Холмогорскай боруода сүөһүнү иитэллэр. Сүөкүлэ, саха боруодата суох буоллаа дии. Махсыым, һоох. Хэмэнчик мин ыйытыыбар ситэри эппиэттээ доҕор. Максим тымныы ньыманан ньирэйи иитии боруодатыттан тутулуктаах дуо диэн ыйыттыҥ. Саха боруодата сүөһү соҕурууҥҥу боруодалардааҕар тымныыны ордук тулуйумтуо. Онон мин санаабар биһиги ньирэйдэрбитин төрөөттөрүн кытта 5-6 кыраадыстаах тымныы хоско туттахха туох да буолуохтара суоҕа. Хаһааҥҥа дылы ньирэйдэрбит күннээх түүн өлө туралларын килэччи көрөн олоробут. Тоҕо сатамматый табаарыстар? Бүгүн дойдуга биһирэммит ньыманы боруобалаан көрөр. Тоҕо? Баҕар, итиннэ сытара буолуо биһиги ньирэйдэрбитин өлүүттэн быыһыыр суол. Маайа сойон турар. Максим сөпкө этэр. Маайа ситэ саҥардыбакка саба саҥаран кэбиһэллэр. Айдаан бөҕө буола түһэр. Ким эрэ «Олор, олор хотуй, ол эн баҕас чорбоҥномо». Хайа эрэ оҕонньор саҥата «Сөпкө этэр» диэбит буола-буола би бу эһиги хаһан ньирэйи иитэн-харайан билбит дьоҥҥутуй Сүөкүлэ бэйэлэрэ ньирэй курдуктар. Ким эрэ саҥата «Тохтооҥ эрэ бу мунньахтыы олоробут буолбат дуо? Эчи айдааран түстэхтэрэ Саҥа-иҥэ күүһүрэр, баһыкка харандааһынан остуолу тоҥсуйар чуумпураллар. Баһыкка «Өссө ыйытыы баар дуо?» Сүөкүлэ «Суох, суох, Дьэбдьиэй барыта биллэр боппуруос». Баһыкка «Оччоҕо кэпсэтиигэ киирдэхпит дии?» Ким эрэ саҥата «Чэ, кэпсэтэр кэпсэттэр кэпсэтиэҕиҥ да эрэ». Баһыкка «Муҥха хотоҕоһун курдук уһуннук этиһимэҥ, чуолкай этимэҥ, чуолкайдык уонна кылгастык араатардыахха наада». Махсыым олорор умса туттар. «Ким тыл этиэн баҕарар, Саҥарбаттар. Сүөкүлэ, эн тугу эрэ этээри гынан эрэриҥ дии, Сүөкүлэ. Ээ, мин санаабын этэн бүппүтүм. Хэмэнчик турар. Мин кыратык этэ түһүүм эрэ. Маайыс. Хэмэнчик бука баһаалыста кылгастык эт. Эмиэ үнүрүүҥҥү курдук икки чааһы быһа араатардаама. Сүөкүлэ. Эттиҥ ээ, эчи хааччахтаан түстэххитий. Хэмэнчик. Эмээхсиним барахсан кэм да манна кэлэн көмүскэһэ олороохтуур ээ күлсэллэр. Хэмэнчик дьону үрдүнэн көрөн туран дорҕоонноохтук одоҥ-додоҥ саҥарбытынан барар. Табаарыс сүөсүһүттэр, саха норуота хаһан үөскүөҕүттэн ылата сүөһү иитиитинэн дьарыктанан олорор норуот буолар. Кини хас да сүүс сыл устата хахсааттаах айылҕа хабараан усулуобуйатыгар төһөлөөх сүөһүнү ииппитэ, көрбүтэ-харайбыта буолуой? Ол усталаах туоратыгар бука элбэх соҕус туһалаах уопут, араас суол ньыма мунньулуннаа буолуо. Саха боруода сүөһү иитиитигэр киллэрбит кылаата баһыкка Сэмэн олус ыраатыма эрэ доҕор Сүөкүлэ Баакка эн мэһэйдэһэм мэһэйдээмээний саҥардыҥ ээ. Сэмэнчик тууччу бу киһи даҕаны киһи этээри аҕай турарын санаатын быһан кэбистэ дии. Төбөтүн туттар, күлсэллэр баһыкка. Табаарыс Кэрээкэп киллэрбит сэйэбилиэнньэтин сүнньүнэн эт. Сэйэбилиэнньэтин сүнньүнэн эт. Хэмэнчик кэҕис гынаат салгыы саҥарбытынан барар. Биһиги кэлэр кэскилбит ыччаттарбыт хас күн ахсын элбэх, кэрэттэн кэрэ ситиһиилэри, көҕүлээһиннэри, боро Боройусуобуостубаҕа көрдөрөллөр, ол биир чаҕылхай холобурунан биһиги холкуоспут ыччаттара Ньукуус Сүөдэркин, Өлүөсэ Боппуок уонна Махсыым Кэрээкэп сүөһү иитиитигэр үлэлии кэлбиттэрэ буолар. Биһиги кинилэртэн элбэҕи эрэйэбит. Баһыкка «Сэмэн, кылгас соҕустук эт. Хэмэнчик, биһиги ортобутугар саҥардыы үлэлээн эрэр талааннаах ыччат Махсыым Лэгиэнтэйэбис табаарыс Кэрээкэп кэллэ, кэлээт ньирэйи иитиигэ саҥа ньыманы боруобалаан көрөргө этэр. Ити улахан махталлаах, ону сэргэ хайҕаллаах дьыала. Ол гынан баран табаарыстар, өйдүөххэ наада. Кылбайбыт эрэ барыта кыһыл көмүс буолбатах. Дьэбдьиэ. Нохоо, Хэмэнчик, дьэ кинини үчүгэй аҕайдык кэһэтэн биэр эрэ. Хэмэнчик. Кылбайбыт эрэ барыта кыһыл көмүс буолбатах. Син ол кэриэтэ уопут эрэ барыта туһалаабат. Аан маҥнайгынан өйдүөххэ наада табаарыстар саха боруодата сүөһү соҕурууҥҥу боруодаларыттан улахан туспалааҕын, иккиһинэн умнуо суох тустаахпыт. Өскө соҕуруу Хосторумуоскай уобаласка кыһын киһи бачыыҥканан сылдьар дойдута эбит буоллаҕына, бу биһиги Сахабыт сиригэр бүөн алтан кыраадыска тиийэ тостор тымныы түһэрин. Үсүһүнэн, соҕуруу сылдьыбыт дьоннор ол дойду ферматыгар барыта техника үлэлиир дииллэр. Ити эмиэ туох эмит сабыдыаллаан саарбаҕалыахха сатаммат. Онон табаарыстар ити мин үөһээ ахтыбыт биричиинэлэрбин учуоттаан, сыаналаан уонна ыараҥнатан көрбөккө эрэ Сурунаалга сурулунна дии-дии харахпын тын быһа симэн баран иннибит диэки ыстанарбыт табыллыбат. Дьахталлар саамай сөп, кырдьык оннук дэһэллэр. Ханнык баҕарар саҥа ньыманы тарҕатыахпыт иннинэ бу ньыманы тарҕатан эрэр сирбит усулуобуйатын хайаан да учуоттуохтаахпыт. Табаарыс Хруссоп ханнык эрэ улахан мунньахха эмиэ тугу эрэ Ити курдук этэн турар, бука алҕаһаабатах киһи буолуо. Дьахталлар ытыстарын таһыналлар, Сэмэнчиги тэптэрэн биэрэллэр. Сөпкө этэҕин, саамай быраабылына. Онон табаарыстар түмүктүү таарыйа эттэхпинэ, бу табаарыс Кэрээкэп ньирэйи тымныы ньыманан иитэр туһунан этиитин киллэрэн туран, киниэхэ отун 30 ньирэйи биэрэргэ көрдөһөр сайабылыанньатыгар бүтэһиктээхтик аккаастыыргаам олорор сиэбиттэн улахан былааты ылан көлөһөнүн соттор мустан олорооччуларга үгүстэрэ кини этиитин Биһирээн ытыстарын таһыналлар. Махсыым турар. Хэмэнчик эн тугу да диэбэтиҥ диэбэтиҥ иһин маны суруйбут профессор сурунаалын көрдөрөр. Бу ньыманы син учуоттаан, ыараҥнатан көрбүтэ буолуо. Туһаныллыа суоҕа эбитэ буолла суруйа да барыа суох этэ. Доҕоттор, эһиги бостуой аккаастаары гынаҕыт. Туох да кэтэх санаата суох, өссө үчүгэйдик толкуйдаан көрүҥ эрэ. Дьэбдьиэ, бу хайдах харыйаны таҥнан соһон кэбиспит курдук харсаа буолуй доҕоор. Саатар мунньаҕы мунньах диэбэттии өссө хомсомуоллаах ээ. Кимэ саҥата, этимэ даҕаны, адьаһын уот айах. Баһыкка остуол тоҥсутта. Чуумпуруҥ эрэ, чуумпуруҥ. Бу эһиги олоруҥ. Сөп, өссө ким тыл этиэн баҕарарый Сүөкүлэ күлүү гынан. Махсыым соҕуруу дойдуга дьахталлар оҕолорун эмиэ тымныы хоско хаайан иитэллэр үһү дуо? Дьэбдьиэй, ха, оннооҕор хайа эрэ дойдуга төгүрүк сылы быһа дьоннор сыгынньаҕын сылдьаллар үһү буолбат да? Сөөнө эмээхсин өмүрэн ойон туран пахай диибин хотуой күлсэн тоҕо бараллар. Ким эрэ саҥата суох саҥата Бука эмиэ тымныы ньыманан иитиллибит дьон буолуо, баһыкка остуол тоҥсуйар. Сүөкүлэ арба даҕаны ити уолгут бэйэтэ сарсыарда ахсын таһырдьа тахсан хаарынан суунар ээ. Маайыс баһыккаҕа «Председатель, бу эн мунньаххын бэрээдэктии түс эрэ, доҕоор». Баһыкка «Табаарыстар, чуумпуруҥ, бэрээдэктэниҥ. Бу эн Сүөкүлэ күлүүнү күөдьүтэн биэрэ олорума эрэ. Хайа ким өссө тыл этиэн баҕарар?» Дьэбдьиэй ойон турар. «Миэхэ тыллаҕал» остуолга тайанан турар. Бу уол Махсыымы ыйар. Сүөкүлэ «Табаарыс Кэрээкэп» диэн күлсэллэр. Дьэбдьиэй «Чэ, баҕар, табаарыс Кэрээкэп да буоллун, кэрэспэппин. Миэхэ син биир. Сүүрбэ сыллааҕыта мин Москуба куоракка тыа хаһаайыстыбаннай быыстапкатыгар барарбар бу уол аан хараҕа да үөскүү илик этэ» күлсэн тоҕо бараллар. Баһыкка «Дьэбдьиэй Бөтүрүөбүнэ эн култуурунайдык саҥар, Дьэбдьиэй. Уонна били Билигин кэлэн ханнык эрэ уон кылааһы бүтэрбитин улахаҥҥа ууран пиэрмэҕэ муннун быктараат, түгэн була түһэ-түһэ кириитикэнэн сирэй-харах анньыталыыр идэлэнээри гынна дии. Мин пиэрмэҕэ үлэлээбитим 25 сыл буолла. Ол тухары эҥин араас дьону кытта үлэлээтим. Медалын көннөрүнэр, саҥа ньыманан боруобалаан көрүөҕү Дьэбдьиэй мэһэйдэһэр диэтэ дуу, дьэ мэһэйдэһиэм нохоо, мэһэйдэһэрдии мэһэйдэһиэм, саҥа төрөөбүтүнэн сыгынньах аҥаардаах ньирэйдэри тымныы муостаҕа бырахтарыам суоҕа, арай миигин бэйэбин хомуйан эрэ баран холкуос ньирэйдэрин өлүүгэ умса анньыталаары гынаҕын. Ити Уопут диэн аатырар үһү дуо? Оннук айылаах уопут оҥоруоххун баҕарбыт буоллаххына бэйэҕэр уопут тоҥоһун ээ. Ыстааҥҥын устан баран сыгынньаҕын тоҥ муостаҕа бэйэҥ биир түүн олорон көр ээ. Күлсэн тоҕо бараллара Сөөнө эмээхсин өмүрэр саҥата иһиллэр. Баһыкка турар. Баһыкка. Дьэбдьиэй Бөтүрүөбүнэ эн култуурунайдык эт. Толкуйдаан көрө-көрө саҥар. Сүөкүлэ. Хайа бу сэбиэдиссэйбин мантан антах саҥардаталыа да суох дии. Дьэбдьиэй Оттон абата бэрт эбээт. Өскө кини этэр ньыматынан биһирээн, бу саҥа төрүөхтэн 30 ньирэйи уопут оҥорторо биэрэр буоллаххытына, маҥнай ити ньирэйдэргитин кытта быраһаайдаһыҥ. Биир да ньирэй тыыннаах ордуо суоҕа. Бука бары өлүөхтэрэ. Ону өйдөөҥ. Биһиги бэҕэһээ саҥа үчүгэй хотоҥҥо көһөн киирдибит. Мин санаабар, билигин ньирэй өлүүтэ адьаһын аҕыйыаҕа. Урут эргэ, сииктээх хотоҥҥо сыыстаран боростуудалаан элбэхтик өлөр этэ. Онон бу уол соҥнуу сатыыр ньымата да суох олорон эриэхпит дии саныыбын. Итинэн бүттүм. Ээ, өскө киһи тылын истибэккэ 30 ньирэйи биэриэххит да, мин оройсэбиэккэ тиийэ суруйуом. Олорор. Баһыкка. Билигин бэйэм кыратык этиим. Көхсүн ититэр. Ким эрэ аҕата дьэ эрэ аны сэбиэдиссэйи истиэҕин баһыкка. Максим Кэрээкэ бэйэтин баҕа санаатын аһаҕастык этэрэ саамай сөп. Итиннэ киһи кыыһырыаҕа туох да суох. Өскө биһиги эдэр саҥа үлэлээн эрэр киһи куолаһын кытта аахсыбакка быһа хаһыыран кэбиһэр буоллахпытына ол улахан итэҕэспит буолар. Максим ньирэй өлүүтүн намтатан холхуоска туһаны оҥордорбун диэн этэр. Биһи буолааны кинини күлүү гынабыт. Ити сыыһа табаарыстар. Көхсүн этэр. Кини этэр ньымата баҕар кырдьык туһалаах буолаарай? Ол гынан баран Сэмэнчик ээ Сэмэн Уоһукабыс эппитин курдук бу боппуруоһу ыл да биирдэ быһааран кэбиһэр табыллыбат. Билигин маны 25 сыл устата фермаҕа үлэлээбит Дьэбдьиэй Бөтүрүөбүнэ бэйэтин санаатын эттэ. Бу табаарыс өр сылларга үлэлээн сүөһү иитээччи үөрүүтүн, хомолтотун элбэхтик көрсүбүт киһи. Онон кини тылын аахсыбакка хаалларар эмиэ сатаммат. Билигин биһиги иннибитигэр маннык боппуруос сэрээтэ. Максим Кэрээкэ быйылгы төрүөхтэн 30 ньирэй ылан тымныы ньыманан иитиэхпитин көҥүллээҥ диэн көрдөһөр. Дьэ хайыбыт диэн боппуруос баар. Киниэхэ итэҕэйэн ити 30 ньирэй боруобалаан боруобалааһын эрэ быһыытынан биэрэн көрөбүт дуу, суох дуу? Дьахталлар айдаара төһө сатаммат, 30 ньирэй өлөртөрүмэҥ, баччааҥҥа дылы олорбуппут. Ол кэриэтин бэйэтэ киэр бардын. Уруйдаана, Баһылай Сүөдэрэбис, эн бэйэҥ санааҕын этиий, ити ньирэйдэри Махсыымапка биэрэр сөп дуу, сыыһа дуу? Баһыкка. Мин бэйэм санаабар ити ньыманан быйыл боруобалаан көрөртөн туттунар сөп этэ. Дьэбдьиэй ойон турар. Хата уолгутун алдьархайы таһаара илигинэ төттөрү ыытан ыҥыран ылыҥ, эбэтэр миигин ууратыҥ, олорор. Дьахталлар саҥалар Дьэбдьиэй сөпкө этэр, бу үйэҕэ ньирэйи бэйэбит көрөн кэлбиппит. Баһыкка, харсын уолгун тиэйэн илдьэн барабылыанньа дьиэтин таһыгар төттөрү сүөкээн кэбис, күлсэллэр. Уруйдаана турар. Истиҥ эрэ бу олус кэрэхсэбиллээх ньыма. Маны туттарга хайаан да биир услуобуйа наада. Ньирэй турар хоһун иһэ мэлдьи биир тэҥ температуралаах уонна кураанах буолуох тустаах. Дьэбдьиэй Бөтүрүөбүнэ ньирэйдэрин тутар хоһо бу бэйэбит олорор хоспутунааҕар төһө эмэ ичигэс, оһоҕун күҥҥэ үстэ-түөртэ оттор буолан күнүс киэһэ киһи тулуйбат Итиитэ оттон сарсыарданан тымныйар, итинник бастайааннайа суох температуралаах хоско туран ньирэйдэр кэбэҕэстик ыалдьаллар. Онон мин Максим көрдөһүүтүн ылынан, киниэхэ 30 ньирэй биэрэри сөптөөҕүнэн ааҕабын. Дьэбдьиэй Сөө, техник ааттаах киһи эрээри эн бэйэҥ бэйэҕин ити уолу тэптэрэн биэрэҕин дуу? Сүөкүлэ, эдэр кыыс эдэр уолу көмүскэһиминэ, хайыы, күлсэллэр. Уруйдаана, эһиги билигин күлсэҕит. Ити ньыманы билигин республика сорох оройуоннарыгар хайы-үйэҕэ тарҕатаары гынан эрэллэр. Холобур, биһиги куоталаһар оройуоммутунааҕы Правда холкуоска Сургуу таба диэн эдэр ньирэй көрөөччү кыыс боруобалаабыта. Олус үчүгэй түмүгү биэрбит. Ол туһунан оройуоннааҕы хаһыаттарыгар суруйбуттар этэ. Өскө өйдөөбөт буоллаххытына, биһиги боппуруоһу бырабылыанньа мунньаҕын көрүүтүгэр киллэриэхпит. Дьэбдьи, эһиги баҕар уопсай да мунньахха туруоруҥ. Тугу гынар үһүгүт? Баһыкка, өссө ким тыл этиэх баарый бүттүбүт дуу? Ким эрэ аҕата бүтэн, бүтэн боппуруос чуолкай. Атын куолас. Баччааҥҥа дылы хайдах олорон кэлбиппитий да оннук олоруохпут. Баһыкка, оччо ити боппуруоһу ылынар, ылыммат туһунан куоластаатахпыт дии, дьоннор саҥалара. Чэйин куоластыаҕыҥ, аны оннук-маннык уу-хаар боппуруоһунан киирэ сатаабатыннар. Хаарсын. Хаарыан бириэмэбин бостуой олорон таҕыстым. Уруйдаана, тоҕо куоластыыгыт? Мин санаабар, дьахталлар айдаараллар. Ити кыыс мунньаҕа талбытынан дьаһайаар гынар дуу? Биһиги куоласпытын кытта аахсымаары гынаҕыт дуо? Оччоҕо үҥсүөхпүт. Эмэнчи күлэр. Эн Уруйдаана бэлитиичэскэй алҕаһа таһаара сыстыҥ ээ. Биһиги мунньах кыттыылаахтара көрүллэр боппуруос сүнньүнэн куоластыырбытын, куоластаабыппытын бэйэбит билэбит. Баһыкка, табаарыс Кэрээкэп киллэрбит этиитин быйыл аккаастыырга диэччилэр илиигитин уунуҥ. Мустубут дьон үгүстэрэ илиилэрин ууналлар, ким эрэ икки илиитин көтөҕөр, баһыкка ааҕар. Аны билигин табаарыс Кэрээкэп этиитин өйөөн, киниэхэ саҥа төрүөхтэн 30 ньирэйи биэриэххэ уонна уопут оҥорон көҥүллүөххэ диэччилэр илиигитин көтөҕүҥ. Уруйдаана, Маайыс уонна Дайыл илиилэрин көтөҕөллөр. Сөөнө эмээхсин сиэнэ кыыс илиитин көтөхпүтүн көрөн хап-сабар эмиэ илиитин көтөҕөр Дьэбдьиэй «Бу эмээххин ньирэйдэри тоҥ хаһааҕа хаайтараары илиигин ууннуҥ доо?» Эмээхсин хап-сабар илиитин түһэрэр, дьахталлар күлсэллэр. Баһыкка «Үстэр эрэ, Махсыым сэйэбилиэнньэҥ аккаастанна Сүөкүлэ Махсымы бэйэтэ куоластаабата дии, Эмэнчик. Үөрэхтээх киһи баҕайы алҕаһыы сыспытын өйдөөтөҕө дии, Махсыым турар. Суох, Сэмэн, мин хайаан да ити ньыманы боруобалыам. Боппуруоһу партийнай тэрилтэҕэ бырабылыанньаҕа бүтэһиктээхтик быһаарыахтара. Эмэнчик күлэр. Онно да төһөлөөх дьон олороллор ини, төбөлөөх. Биһиги куоласпытын кытта аахсыахтара, Баһыкка. Манан табаарыстар, бүгүҥҥү мунньаҕы сабыллыбытынан биллэрэбин. Бары тураллар, үгүстэрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ тахсаллар Уруйдаана. Махсыым, санааҕын түһэримэ. Дьөгүөр Ньукулаайабыһы кытта ити туһунан кэпсэтиэхпин мин санаабар кини өйүөҕэ. Сүөкүлэ. Уруйдаана, уолгун төбөтүн имэрий. Оччоҕо арыйыы уоскуйуоҕа күлэр, Сэмэнчиги хонноҕун аныталлар, доҕоччуок, чэ, дьиэлээтэхпит дии. Тахсаллар, Махсыым Уруйдааналыын таҥна-таҥна бэйэлэрин икки ардыларыгар тугу эрэ кэпсэтэллэр. Баһыкка остуолга сытар кумааҕытын ылан суумкатыгар уга-уга. Били суоппар Мииккэ манна кэлиэхтээх этэ, тоҕо хойутаатай? Дьэбдьиэй суоппар Мииккэ даа. Баһыкка, ээ, манна кэлэн аҕыйах хонукка бэрэбинэ тиэйиэхтээх этэ, Маайыс. Ол туох бэрэбинэтин тиэйэрий? Баһыкка аны саас манна ыанньыксыттар олорор дьиэлэрин тутуохтаахпыт. Ол дьиэ маһын таһыаҕа. Чэ, покаларыҥ. Тахсар, Дьэбдьиэй хоско киирэр. Уруйдааны көрсүөххэ дылы Махсымныын тахсаллар. Сөөн эмээхсин. Бэйэтин кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ дьиэтин хомуйар. Мунньахтаабыт буола-буолалар. Эһиги куолулаабыккытыттан куттаммат баҕайыт ини. Маайыс, эбээ тугу диигин? Сөөнө эмээхсин, ээс тугу да саҥарбаппын. Хоһу өҥөйөн көрө, ээйиис, дьахтарбыт саҥар пааҕытын кэтэн эрэр дии. Кимиэхэ ит айылаах киэргэннэҕэй? Маайыс, кырдьык дуо? Үөмэн тиийэн хос иһин өҥөйөн көрө, оһо! Тылын бултах гыннарар. Крепдешин былаачыйатын кэтэн эрэр бадаҕа Миикэ кэлэригэр бэлэмнэнэр быһыылаах диэн күлэ түһээт, дьиибэлэнэн атаҕын төбөтүгэр эргийэн ылар. Сөөнө эмээхсин, хайа бу туох буолан эмиэ эргичийдиҥ, Маайыс. Ээ, бэйэм, хостон саҥа былаачыйалаах Дьэбдьиэй. Баттаҕын өрөн-өрөнө тахсар. Сөөнө эмээхсин, «Бай, бу туохха маннык айылаах киэргэнниҥ?» Дьэбдьиэй, «Ха, бу аата эмиэ киэргэнии буоллаҕай?» Сөөнө эмээхсин, «Дьиэҕэ солко ырбааҕынан сылдьар киһи баар үһү дуо?» Дьэбдьиэй, «Кэтээри тиктэрбит таҥаспын хаһан баҕарар таҥнар инибин, доҕоор?» Маайыс күлэр, «Бу кыыс эмиэ туохтан күлэн бычыахтаата?» Тоҥсуо Тоҥсуйаллар, Маайыс киир-киир, Миикэ киирэр, Миикэ, дьиэлээхтэр дорооболоруҥ, үһүөннэрин кытта дорооболоһор, Сөөнө эмээхсин, кэпсээн кэбис, туох олуннаах нуомастаах ыччаккыный, Миикэ, сыллыйан олорон сыыйа-баайа кэпсэттэххэ, солун туох кэмнээх буолуой? Тас таҥаһын сыгынньахтанар, олорор, Сөөнө эмээхсин, бу эн туох кэргэннээх ыччаттаах киһигиний? Миикэ, дьэ оннугу билбэтэх киһибин, турар бэйэм буо. Сөөнө эмээхсин, бай, ол тоҕо? Миикэ, мөлтөҕүм, куһаҕаным буолаахтаатаҕа эбээт, кыргыттартан саа тэбэн тиийбэт ыраах сиринэн сылдьар идэлээх этим, ол айыытыгар, харатыгар бу субан туруйа курдук соҕотоҕун сылдьаахтаатаҕым ээ, үөһээ тыынар. Биир эмит түс бааччы тыллаах-өстөөх сытыары сымнаҕас майгылаах хотун дьахтар түбэстэр абырыы этэ, Дьэбдьиэй диэки көрөр. Үһүс оонньуута алтыс хартыына. Ферма типовой, типовой хотоно ньирэйдэр турар киэҥ хосторо. Сыана кытыытыгар оһох аана көстөр, хос ортотугар улахан остуол турар, остуолга биэдэрэлэр, ньирэй аһыыр иһитэ-хомуоһа бэрээдэктээхтик кыстаммыттар. Остуол анараа өттүгэр ньирэйдэр турар килиэккэлэрэ көстөллөр. Остуол кэтэҕэр турар килиэккэ аттыгар Махсыым тобуктаан олорон ньирэйи имэрийэр, ньирэйин төбөтө эрэ көстөр. Махсыым, эмиэ бэргээн хаалаахтаатыҥ дии, аны балтараа айыы тулуйа түһэриҥ буоллар, оттон саас барахсан кэлиэ, эбэбит мууһун суйдуо, сир-дойду күөҕүнэн симэниэ, эн күөх окко мэччийиэҥ, хортуоскаҕын эмиэ кыайан сиэбэтиҥ дуу? Хортуоскалаах мискин остуолга аҕалан уурар. Остуол дьааһыгыттан халыҥ тэтэрээтин ылан арыйталаан көрөр, тугу эрэ суруйар. Баһыкка уонна Дьэбдьиэй киирэллэр. Баһыкка, хайа бу уопутунай хаһаайыстыба киһитэ кэлин туох солуннанныҥ? Махсыым, икки ньирэйим үөһүрэн ыалдьаллар. Дьэбдьиэй сүөлүргээбитти. Оттон били аатырдар ньымаҥ көмөлөспөтө дуо? Махсыым, ону билигин түмүктүү охсорго эрдэ ээ. Саҥа боруобалаан эрэбин, буолбат дуо? Дьэбдьиэй оһоҕу тутан көрөр, салгын үрэр. Оһоҕун оттубатаҕы быданнаабыт хоһун иһигэр киһи тыына бурҕачыйа сылдьар. Баһыкка, кырдьык доҕор, хоһуҥ олус тымныы дии. Максим истиэнэҕэ ыйанан турар термометр ыйар. Көрүҥ, 5 кыраадыс тымныы, сөрү-сөп. Итинник буолуох да тустаах. Дневнигим бу баар тэтэрээтин биэрэр, баһыкка ылан көрөр. Дьэбдьиэ килиэккэни өйөн көрөр. Чуу-чуу-чуу, бөлөхсөнүө, тоҥон сыккырыыр дууһа эрэ сытаахтыыр быһыылаах үөһэ тыынар. Ээх, маннык тоҥ хаһааҕа сытар ньирэй ыалдьымына. Максим, Евдокия Петровна бу ньирэйдэр тымныйан ыалдьар буолбатахтар ээ, манна туох эрэ атын биричиинэ баар. Дьэбдьиэй, ха, оччоҕо били Сөөнө эмээхсин этэригэр дылы абааһы муокастаатылар дуу, нохоо. Максим абааһы да буолбатах, бадаҕа аһылыктарыгар аанньа табыллыбаттар дуу, хайа үөдэн. Дьэбдьиэй, бу эн ньирэйдэриҥ баҕас тымныйан ыалдьаллар, Максим. Эс суох доҕор, эн ньирэйдэриҥ төһө да баанньык курдук итии хоско турдаллар син биир ыалдьаллар буолбат дуо? Өссө икки ньирэйиҥ өллө дии, Дьэбдьиэй кыыһырар. Мин ньирэйдэрим өлбүтүнэн сирэй-харах анньаҕын дуо? Бартыынай тэрилтэ секретарыгар көмүскэтэр оҕо хайыай? Ити билигин үҥсэн-харсан 30 ньирэйи тутарын туттуҥ, ол эрэн сыл түмүгэр көрүөхпүт. Бутан хаһан хонноҕуттан хас ньирэйи тыыннаах таһаараргын. Икки ньирэйиҥ өллө диэбит буола-буола. Бэйэ эйигин да көрүөхпүт, билигин олус дьыбарга тыыныма. Баһыкка, ээ бу дьон эмиэ хапсан эрэллэр. Оргуйун эрэ, эһиги биирдэ да этиспэккэ эрэ сатаан кэпсэппэккит ээ. Биир кыһалҕаҕа түбэһэ сылдьаҥҥыт сүбэлэһэр-амалаһар диэни букатын билбэккит. Дьэбдьиэй, тапсан бииргэ үлэлиэхпит суоҕа, онон мантан дьалбарыйан биэрдэххэ сатаныыһы. Баһыкка дневниги туппутунан Максимҥа чугаһыыр Баһыкка, доҕоор, бу ньирэйдэриҥ таһырдьа таһаартыыр эбиккин дуу? Дьэбдьиэй, сотору ойбоҥҥо уган сөтүөлэтэлиирэ ини. Максим, иллэрээ күнтэн ыла төрөөбүттэрэ, ый аҥаара буолбут ньирэйдэри таһааран күүлэйдэтэбин. Билигин маҥнай таһаарарбар 5-6 мүнүүтэ устатыгар эрэ сырытыннарабын. Онтон сыыйа-баайы бириэмэтин эбэн иһиэм. Баһыкка төбөтүн быһа илгистэр. Билигин ньирэйдэр таһаартыыр эрдэ буолаарай доҕоор, Дьэбдьиэй Бөтүрүөбүнэ эн туох дии саныыгын, Дьэбдьиэй? Дьиэҕэ тоҥортуура итэҕэс буолан аны хаарга үүтэлээн таһаартаатаҕа дии. Чэ аны мин тугу да саҥарыам суоҕа. Баһынан турдун, атаҕынан турдун. Көрүлээтин, эмиэ мин сүгүннээбэт аатырыам, тахсар Максим. Хас көрүстэх ахсын хомуруйан аххан биэрэр. Иллэрээ күн суохпуна киирэн оһохпун оттон кэбиспит этэ. Баһыкка, Максим бэйэҕиттэн аҕа киһини кытта кыыһырсыма, ити курдук айдаара түһэн баран уурайыаҕа, толкуйдаабыттыы. Арааһа бу кырдьык ньирэйи олус ичигэс хоско тутан иитэр сыыһа быһыылаах. Кистээбэккэ эттэххэ маҥнай утаа биһиги бу эн ньирэйдэргин тымныйан бары өлүөхтэрэ диэн дьиксинэ санаабыппыт хата онтубут кимнээҕэр тулустулар дии. Махсыым, билигин итини түмүктүүр эрдэ ээ. Бу икки ньирэйим үөһүрэн ыалдьаллар диэ, оттон туохтан ыалдьалларын бэйэбит да билбэккэ сылдьабыт баһыкка. Билигин хотоммут куһаҕан сииктээх буолан ыалдьаллар диэҕи табыллыбат, көрүү-харайыы үчүгэй, ас-үөл битэмииннээҕи ол үрдүнэн ыалдьаллар дьэ дьиибэ. Ботугуруу-ботугуруу тахсар да, даҕаһа Маайыс киирэр. Махсыым, оо, коллегам киирдэ. Маайыс килиэккэни өҥөйөн көрөр. Үтүө буолбут дуу? Махсыым, үтүөрүөхтээҕэр бүгүн бэргээтэ дии. Маайыс, эн ньирэйдэриҥ өссө үчүгэйдэр дии, миэниттэн үс өллө буолбат дуо үөһэ тыына. Саҥа хотоҥҥо киирдэхпитинэ ньирэй ыалдьыа суоҕа диэн уоскутуммуппут ханна баарый син биир ыалдьаллар дии. Дьэбдьиэй ии көрдүҥ дуо? Максим, билигин эн аҕай иннигэр манна киирэн таҕыста хайа, дьукааххыт Миикэ маһын таһан бүтэрдэ дуо? Маайыс, бүппүтэ хас да хонно. Максим, истэҕин дуо? Ити дьоммут олус үчүгэй дииллэрэ. Үчүгэй дииллэрэ. Максим кимнээх? Маайыс кимнээх буолан дьэбдьиэй Миикэ икки эбэм холбоһоллоро буолуо диир. Дьэ дьиҥнээх, дьэ тэҥнээх дьон. Миикэ олус көрдөөх-нардаах үчүгэй киһи эбит. Бэйэтин олоҕуттан арааһы сэһэннээн аххан биэрэр ээ. Киэҥ да сиринэн сылдьыбыт киһи эбит. Уонна ырыаһыт да ырыаһыт. Махсыым күлэр. Үнүрүүн бөһүөлэккэ итирик сылдьан ыллыырын истибитим. Син хоп курдук тардар этэ Маайыс. Мииккэни арыгыһыт диэн кыраны да үлүннэрэн кэпсииллэр быһыылаах бэйэтэ сыл баһыгар-атаҕар биирдэ эмит кыратык иһээччибин диир уонна манна фермаҕа кэлиэҕиттэн биирдэ да итирэ илик диэн Максим күлэр. Ол манна үүккэ итириэ дуо Маайыс. Ээ чэ ити хааллын Максим эн улахан ньирэйгэр күҥҥэ төһө хортуосканы сиэтэҕин? Махсыым 200 граммы, Маайыс. Хоһуҥ тымныытыан тоҥо сыстым дии, ньирэйдэриҥ кыһаллыбаттар дуу? Махсыым бу хоско ньирэйдэр гвардиялара турар, кыра тымныыны кымаардаан да көрбөттөр күлэр. Маайыс сыҥтаах гвардеецтар диэтэххинэ да син ини тахсар. Махсыым биир сири көрөн олорон, уруйдаан тоҕо хойутаатаҕай чаһытын көрөр. Хайа, бугатын эрдэ эбит дии, көр итинник ээ. Сололоно түстүм да уруйдаананы кэтэһэн, кинини санаа эргимтэтэ гына тахсабын. Сиэбиттэн хаатысканан көрөр. Бу тэһэ көрөн олорор барахсаным. Саҥа дьылга элбэх буолан түспүппүт. Мин кинини кытта сэргэстэһэн түстэрбин диэн туох баар сатабылбын киллэрэн муҥнаммытым ону кини билбэт буолаахтаатаҕым. Уруйдаана киирэр. Уол хаартыскатын сиэбигэр кистии охсор. Уруйдаана дорообо, хайа Ыалдьар ньирэйдэрин хайдах туралларый? Былаатын сүөрэн баттаҕын көннөрүнэр. Махсыым, бу туллугун бэргээтэйэн туох солуннанныҥ? Уруйдаана ыскамыайкаҕа олорор суумкатыттан 200 кинигэни хостуур. Уруйдаана, солун нуомас бөҕөнү аҕаллым. Бу сүөһү иитиитэ диэн сурунаал кэнники нүөмэрэ манна Латвия биллиилээх учуонайа Борзин ньирэйи аһатыы туһунан ыстатыйата бэчээттэммит. Олус интэриэһинэй. Хата аах, Махсыымҥа кинигэни биэрэр. Ити биирэ. Иккиһэ били үнүрүүҥҥү сурукпутугар эппиэт кэллэ. Махсыым. Дьэ эрэ, Уруйдаана профессор Егорьевскай суруйбут. Суумкатыттан сурук ылан ааҕар. Биһиги Сахабыт сирин сорох ходуһаларыгар үүнэр оттор минеральнай веществоларынан олус дьадаҥылара дакаастанна. Оттон ньирэй үөһүрэн ыалдьыытын сүрүн биричиинэтинэн кини организмыгар наадалаах минеральнай веществолар тиийбэттэриттэн буолар диэн сабаҕалыахха сөп. Онон үөһүрэн ыалдьан ньирэйгэ эбии минеральнай аһылыктары, тууһу, уҥуох көлүн сиэтэр наадалаах. Махсым, бэйэ эрэ биһиги ходуһаларбытыгар үүнэр оттор бу профессор этэригэр дылы минеральнай веществолар аҕыйах буолаарай? Уруйдаана баҕар буолуо. Махсым, оччо биһиги хайыыбыт, минеральнай аһылыгы эбии биэрбитинэн барабыт дуо? Уруйдаана толкуйдуур. Биһиги ходуһаларбыт отторун анализтаан көрбүт суох, ол да буоллар профессор сүбэтин боруобалаан көрүөххэ. Максим, мин да санаабар боруобалаан көрөр сөп. Уруйдаана, эн бүгүҥҥүттэн ыла ньирэйдэргэр күҥҥэ биэстии грамм тууһу, уоннуу грамм уҥуох күлүн аһылыктарыгар булкуйан сиэт. Максим, сөп сиэтиэҕим. Уруйдаана, көр эрэ, Максим, бу республиканскай хаһыакка олус дьиибэ филиетон бэчээттэммитэ. Максимҥа хаһыаты көрдөрөн эрдэҕинэ Сүөкүлэ Дьэбдьиэйдиин киирэллэр. Дьэбдьиэй техник сололоох буоллаҕына биһиэхэ бара сырыт, улахан кэпсэтэр наадалаахпын. Маннык үтүрүһэ-хабырыһа сылдьыах кэриэтин Маайыс икки хас ыанньыксыттыын күлсэ-күлсэ сырсан киирэллэр, кэннилэриттэн Сэмэнчик Миикэлиин киирэллэр. Сэмэнчик Сүөкүлэни көрбөккө мичээрдии-мичээрдии «Сүөкүлэҕэ үҥсүөхпүт диигит дуу, ол мин хотуну кинини баар диэн эчи кыргыттар барахсаттары кытта оонньоһуом суох дии. Хайа мин да күлсэллэр Сэмэнчик Сүөкүлэтин көрөн соһуйар балдьархайа. Хайаан манна баар буола охсон хаалла Сүөкүлэ. Лэппэй эн баҕайы муҥар хараҕын үүтэ көстүбэт буолбуттуу киһи илиитин далыттан хаалбарыйдар эрэ кыргыттары кытта оонньоһон тахсар ээ. Ыттайыр диир ымайа-ымайа күлэр. Бары күлсэллэр. Ким эрэ саҥата «Кэрии тыам кэҕэтэ син биирдэ түбэстиҥ ээ, Сүөкүлэ. Кэҕэ барахсаны өһүргэтэннэр, ити кэҕэ буолуох киһи дуо, хата суор диэбиттэрэ буоллар, күлсэллэр. Мииккэ чугаһыыр, Мииккэ. Ээ, ээ, табаарыстар, эһиги алҕаһыыгыт, кэҕэ буолуох кэритин суор буолбут бытыын ордук. Кэҕэ диэн паразит буоллаҕа дии. Дьиҥэр, кэҕэ баҕайыҥ бэйэтэ уйа туттубат ээ. Атын көтөр уйатыгар сымыыттаан кэбиһээччи. Бу ыты көрүҥ. Сүөкүлэ. Оччоҕо кэҕэттэн алимент төлөтүөххэ наада. Мииккэ. Ол кыра кэҕэни бөрө курдук дьон-сэргэ кырыыһыгар ыытыахха сөп. Ким эрэ саҥата: «Ээ, эр дьоннор эмиэ кэҕэ курдуктар». Мииккэ кэлэйбиттии: «Тыһыынчаттан биир киһи оннук буолуо. Ол аайы биһигини чиэһинэй эр дьоннору барыбытын хоморуйар сатаммат». Хэмэнчик. Миикэ сөпкө этэр. Миикэ эрдийэр. Сокуоммут сымнаҕаһа бэрт. Төрөппүт оҕотун сүрэҕиттэн туура тардан ылан бырахпыт, суобастарын сүтэрбит суоластары хаайыыга симиэххэ баар этэ. Дьэбдьиэй. Кырдьык оннук. Миикэ. Маннык дьоҥҥо хааппыла да саҕа суобас сыыһа баара буолуо дуо? Бэйэлэрин эттэрин-хааннарын оҕолорун тэпсибит быраҕадьааҕалары ама ыттан атыннык ааттаталыахха сөп дуо ээ? Эппиэт эрэйэн тула көрөр. Уруйдаана арба даҕаны бу республиканскай хаһыакка итиннэ хабааннаах фельетону суруйбуттар ээ. Мээрэ аах Максимҥа биэрэр. Сэмэнчик истиэҕиҥ да эрэ олорор. Дьэбдьиэй улаханнык аах Сүөкүлэ бары бары истэрбит курдук. Бары олороллор Максим дорҕоонноохтук аахпытынан барар Максим. Били Короленко Макара бокуонньук айыытын-харатын өрөһөлүү ууран мэрэйдээбит ыйааһыннарын аҕалан биһиги биир дойдулаахпыт Микиитэ дьиэтин ааныгар туруоруоҕуҥ уонна дьиэлээх киһи 30 сыл устата муспут буруйун-сэмэтин ыйааһын дьэс тэриэлкэтигэр оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ дойдуга оҥорбут үтүөтүн үрүҥ көмүс тэриэлкэҕэ уурталаан мээрэйдээн көрүөҕүн. Маҥнай үрүҥ көмүс тэриэлкэттэн саҕалыаҕыҥ. Киһибит оҥорбут үтүөтэ тохтуу түһэ-түһэ аа-дьуо кыһыл көмүс солуотунньук буолан Ыйааһын тэриэлкэтигэр тобурҕаччы түһэн барда. Уонча сыллааҕыта МТС директорыттан мүччү ыһыгыннарбыт махтала, хаһан эрэ оскуола дьиэтин тутуутугар тиэйэн киллэрбит бэрэбинэлэрэ, шоферун удостоверениета, ыарыһах дьукааҕын баланыыссаҕа тиэйэн киллэрбитэ барыта сыыйа сыппайа мунньулунна. Оннооҕор ыарыһахтарга сир-дойду симэҕин сибэккини, күн аннын күндү көтөрүн күөрэгэйи уус номоҕон тылынан хоһуйан суккуйбута көмүс тэриэлкэҕэ кытта уурулунна. Дьэс тэриэлкэ баҕайы үөһэ дойдуга өрө көтөҕүллэн таҕыста. Оо, 30 сыл устатыгар киһи барахсан олоххо олус да элбэх туһаны оҥорор буолар эбит. Биир дойдулаахпыт Микиитэ маладьыас. Хэминчик быһа түһэр. Кырдьык маладьыас эбит, Махсыым ааҕар. Биир дойдулаахпыт Микиитэ маладьыас, аны киһибит айыытын-харатын дьэс тэриэлкэҕэ туспа суурталаатылар. Дьэ, бытыылка арыгы баҕайы баар эбит, ыга баттаан түһэн адьаһын сибиниэс. Хайа бу туох айылаах ыарахан лиис кумааҕытын аҕалан уурдугут? Били киһини кырбаан сыл аҥара кыһалаҥ үлэҕэ ууруллубут бириигэбэрэ да. Оо, сор эбит. Бэйэ тохтооҥ эрэ, ыйааһыны алдьатаары гынныгыт дии. Хаста борогууллаабытын, үлэттэн үлэҕэ көппүтүн, кэргэнин атаҕастаабытын барытын мунньан, көтөҕөн аҕала-аҕала ыйааһыҥҥа харса суох тилир-талыр быраҕаттаһаатылар. Онтон үрүҥ көмүс тэрилкэбит кый үөһэ кыырайан таҕыста. Дьэбдьиэй, ити айылаах буолумна, Мииккэ ходьох гынар. Миикэ, оо дьэ суруйар да буолаллар эбит, Махсыым ааҕар. Көр-көр, эмиэ тугу эрэ соһон аҕаллылар. Айаккыы! Сүдү ыараханы уйбакка ыйааһыннарын тимир сыаба быһа ыстанан хаалла. Ол иһин да, оо дьэ буолар дэбит. Киһибит икки сыллааҕыта түөрт оҕотун ыарыһах кэргэнин быраҕаттаталаан баран күрээн хаалбыт. Айыытынан аҕалан Айыытынан аҕалан ыйааһыны алдьаттылар дии, өссө түөрт оҕо хараҕын уута аҕаларын көрдөөн ийэ эрэйдэммит эрэйэ ситэ ыйааммакка хаалла диэтилэр. Ытыктабыллаах ааҕааччы эн бу киһи кимин билиэххин баҕарарыҥ буолаарай, кинини Микиитэ Микиитэбис Халбааһап диэн ааттыыллар. Ыстатыйа автора Дайыыл Бүлүүкүн. Ким эрэ сөхпүт саҥата: «Тыый, биһиги Дайыылбыт!» Миикэ көхсүнэн титэр хайдах да буолуон булбат ойон турар бары сүрдээҕин соһуйаллар. Маайыс «Ноо!» Хэмэчик «Буот боппуруос!» иккиэн сэргэ. Миикэ ыксыыр холкутуйбута буолар аралдьыта сатыыр. «Ээ, ити мин буолбатах, кырдьык этэбин, доҕоттоор, хата мин ыллыым эрэ». Дьэбдьиэй аа-дьуо киниэхэ чугаһаан кэлэр улаханнык абаран тииһин быһынан сыыйан «Эн өссө ырыалааххын баҕастааххын, кубулҕатыра олорбуккун сыҥааххын ыыра тардан кэбиһиэм ээ, Уу баҕайыныа! Мииккэ сирэйин дуруйар, дьахталлар Мииккэни төгүрүйэллэр. Сүөкүлэ күрүөйэх уонна өссө манна кэлэҥҥин сааппакка Сэмэнчик кэргэнин сонуттан тардыалыыр. Сэмэнчик «Сэгээр, эн туора дьон айдааннарыгар буккуһума эрэ» Сүөкүлэ кэргэнин илиигэ охсор. Лэппэй аһытыйан эн баҕас саҥарыма бу киһи көмүскүөх киһитэ дуо? Кинини бэйэтэ этэригэр дылы хаайыга симиэххэ сөп дьахталлар бары Миикэни тулалыыллар араастаан сирэй-харах анньаллар. Ким эрэ саҥата «Сааппаккын даҕаны, түөрт оҕону соҕотох дьахтарга соҥноон баран күрээн хаалаҕын» Маайыс «Дьиҥнээх кэҕэ эн эбиккин» Уруйдаана уонна бэйэтэ сүрдээх чиэһинэй киһи курдук туттар ээ. Ким эрэ саҥата «Тыҥыраҕын кистээн сылдьар» Сүөкүлэ «Өссө манна кэлэҥҥин ыраас суобастаах дьоҥҥо кирдээх илиигин уунаҕын» Сэмэнчик кэргэнин буойа сатыыр Сэмэнчик дьиибэлээхтик Махсыымҥа имнэнээт кэтэҕин тарбана-тарбана туора хааман барар. Дьахталлар Мииккэни саҥардыы бокуой биэрбэттэр, кэҕэ, оҕолору тыыннаахтыы тулаайах хааллартаабыт хааллартыы-хааллартыы элимиэн төлөөбөккө сылдьар, күрүөйэх диэн сабыта саҥараллар. Ким эрэ Миикэни хаһыатынан сирэйин дугдуруйар. Миикэ кэннинэн аан диэки чинэрийэр. Ол иһэн иҥнэн муостаҕа тиэрэ таһылла түһэр. Ким эрэ хаһыатынан сирэйгэ быраҕар. Мииккэ ойон турар. Мииккэ Миикэ ыга кыыһыран «Кырбаары гынаҕыт дуо? Дьэ тыытан көрүҥ эрэ, суут-сокуон да баар». Дьэбдьиэй «Сууту-сокуону өйдүүргэр маннык кэбилэнэ сылдьаҕын дуо?» Түөскэ анньар. Миикэ «Дьэ охсуҥ да эрэ, эппин-хааммын ыарытан көрүҥ эрэ» сутуругунан охсоору бэлэмнэнэр. Сэмэнчик «Бэйэр ити тырыыҥкай аны кырдьык дьахталларбытыгар илиитин көтөҕүө» Махсыымныын чугаһыыллар. Миккэ кэннинэн чинэрийэ-чинэрийэ букатын чугаһыы сорунумаҥ. Дьэ, тыыттан көрүҥ эрэ, холуобунай сокуон 74 ыстатыйатын билэҕит дуо, акаарылар? Дьэбдьиэй, өссө үөҕүтэлээбит буолуо-буола Мииккэни уолугуттан ылар: «Хайдах маннык сидьиҥи сириҥэ барахсан дьөлө ыстаммакка уйан сылдьарый ээ? Сүөһүлэ, Дьэбдьиэй, кэһэтэн биэр, иэстэс, өссө эйиэхэ чугаһаан эн ааккын киртитээри гыммыт абата баар» Ким эрэ саҥата, кырдьык даҕаны сахсыйа түһэр түһэн биэр Мииккэ дьэбдьиэй илиитин араара сатыы-сатыы, «Бэйэм оҕолорбун хайдах баҕарар гыныам, ол мин тус бэйэм личнэй дьыалам, эһигиттэн акаары дьахталлартан ыйытыахтаах этим дуо?» Дьэбдьиэй ыт уола Лиисинэй дьыалам диэбит буола-буола Сүөкүлэ ааны аһан охсо биэрэр, Дьэбдьиэй Миикэни таһырдьа тиэрэ анньан кэбиһэр, ким эрэ бэргэһэтин кэнниттэн элитэр. Сүөкүлэ, кэҕэни кытта итинник кэпсэтиллэр куолу. Сэмэнчик, киһини кырбаатыгыт холуобунай эппиэккэ түбэһэргит буолуо, күлэр. Уруйдаана, кини өссө холуобунай сууттаах ээ, тохтобул. Дьэбдьиэй Көхсүн этитэр, атын сири көрөн туран Уруйдаана эйиэхэ этиэх буолбут санаабын этиим, мин мантан атын пиэрмэҕэ көһөргө быһаарынным. Маны 25 сыл үлэлээтим, түксү, аны үрэх диэки күлүк сири былдьаһан көрүүм. Манна үлэлиэх Хамныыр ыччат элбэх, онто да суох сорох-сорохторо мэһэй-тэһэй, сорохторго мэһэй-тэһэй буоллум быһыылаах. Сүөкүлэ чугаһыыр хоргутан 15 сыл тухары үчүгэй баайты бииргэ үлэлээн кэлэн баран саатар биһигини кытта сүбэлэспэккэ эрэ эмискэччи ыл да баран хаалаары гынаҕын дуо? Дьэбдьиэй Сүөкүлэ баран эрэр диэн хоргутума мин буруйум суох, баҕар туора киһи хараҕынан көрдөххө буруйдаах да буолуом, ол эрээри биири этэбин, манна бэйэм олохпор да табыллыам суох уонна эдэр дьону кытта эн-мин дэһэн кыайан үлэлиэ да суохпун. Сүөкүлэ долгуйан, доҕор эн барыма, Дьэбдьиэй кэбис-кэбис дьыала быһаарыллан бүтэн турар. Махсыым диэки көрөр, куотан барда диэмэҥ кытаанахтык. Дьэ ол эрээри көрүөхпүт, эһиилгэ диэри ким ньирэйдэрэ ордук тупсаллар эбит. Тахсар, бары саҥата суох туран хаалаллар. Сэттис хартыына. Ньирэй көрөөччүлэр олорор дьиэлэрэ, төрдүс хартыына декорацията. Остуолга будильник чаһы турар. Дайыыл остуолга бүк түһэн олорон тугу эрэ суруйар. Сэмэнчик киирэр. Сэмэнчик «Һэ, бу уол манна кэлэн суруксуттуу олорор дуу? Ити бука кыыска суруйан кылахтаһан эрдэҕэ». Дайыыл «Тугу тугун диигин доҕор?» Сэмэнчик суругу ыйар. «Быраатым ханнык бэйэлээх чыычаахха суруйан сырылаттаҕай диибин ээ» күлэр. Дайыыл «Һы, өссө киһиҥ чыычаахтаах ээ. Чыычаахха суруйуом да эбитэ буоллар манна кэлэн суруйууһукпун дуо? Сэмэн, хата сүбэлээ эрэ, ким туһунан хаһыакка суруйабын?» Сэмэнчик «Ханнык хаһыакка?» Дайыыл «Оройуон хаһыатыгар. Редакция задание биэрбитэ ээ, Сэмэнчик. Атаһыҥ Өндөрүүс туһунан суруйдааҥ дии. Үлэттэн куотунааччы, туос албын, арай кини баар. Дайыыл эс суох доҕор, бастыҥ үлэлээх сүөсүһүт туһунан суруйуохтаахпын. Сэмэнчик Ээ, чоҕул туһа туспа, толкуйдуур. Нохоо, Махсыымҥын суруй, ити уолуҥ дьэ үтүөкэннээх ньыманы туттан ньирэй өлүүтүн тохтотто диэххэ сөп. Кини көрөр ньирэйдэрэ лиһигирэһэн түһэн бөдөҥнөрө, өҥнөрө-түүлэрэ чыҥха атын буоллулар. Дайыыл күлэр. Доҕор, оттон эйигин ити ньыманы утарсан били кыһыҥҥы айдааннаах мунньаххытыгар аат уоттаах төлөннөөх тыллары эппит диэн сурах баар ээ. Хэмэнчик көхсүн этитэ. Ээ, оттон утарсыы да ханна барыай? Билии-көрүү суоҕуттан сыыһа-халты дайбаат дайбааһыттар тахсар буоллахтара. Чэ, үгүһү элбэҕи эрдибэккэ суруйар буоллаххына ити уолуҥ туһунан суруй. Дайыыл. Суруйан көрөр санаалаахпын партийнай тэрилтэ эмиэ Махсым туһунан суруйарга сүбэлээбитэ. Сэмэнчик. Эн ол уолу көрдүҥ дуо? Дайыыл. Суох, кинини кэтэһэн олоробун. Сэмэнчик. Мин Куоҕастаахха баран кэллим ээ. Уолаттар Махсымҥа сурук ыыппыттарын тиэрдиэм диэбитим сүтэн хаалла. Бука ньирэйдэрин миччитэ ыһырытта тахсар. Дайыыл. Бэйэ эрэ Махсыымынан бэйэтин ньыматын туһунан суруйтарыахха дуу? Сөбүлэниэ дуо? Маайыс киирэр, Маайыс, «Селькор дорообо!» Дайыл дорообо, Махсыымы көрдүҥ дуо, Маайыс? Ньирэйдэрин аһатар, бүттэҕинэ кэлиэҕэ. Дайыл сиэбиттэн сурук ылан Маайыска биэрэр. Бу эйиэхэ райкомолтан сурук баар, үөрэххэ барарга бэлэмнэниэҥ үһү, киирии экзамен кэлэр ыйтан саҕаланар дииллэр, Маайыс. Үөрэххэ да, соһуйбуттуу туттан турбахтыыр, конвера аһан иһигэр ааҕар. Дьэ билбэтим, туох диэн эппиэттиэхпин. Дайыл, бүгүн эппиэтин оройуоҥҥа биллэриэҥ үһү, Маайыс. Бүгүн да? Эчи тиэтэлим баҕаһын. Дайыыл лиис кумаҕатын ылан кыыс иннигэр турар. Баһаалыста сөбүлэһэрин туһунан суруйан тардан кэбис, мүччү түһүмэ. Маайа саҥата суох тугу эрэ толкуйдаан олорбохтуур, онтон харандаас ылан суруйар. Буоллаа ити дии, маладьыас, аҕыйах сылынан үрдүк үөрэхтээх зоотехник Мария Антоновна буола түһэҕин. Күлэр. Маайыс суругун конвердаат Дайыылга биэрэр. Даайыс, мэ, маны ыытаар. Таһыттан уруйдааны уонна утуйар таҥас сүгэһэрдээх, чымыдааннаах Сааба кэпсэтэ-кэпсэтэ киирэллэр. Оо, Сааба кэллэ, дорообо, дорооболоһоллор. Биһиги эйигин адьаһын сүтэрэн олоробут. Кэлэ сылдьыбатаҕын арааһа уонча хонно быһыылаах. Сааба малын уурталыыр. Оруобуна нэдиэлэ буолла. Ол оннугар манна эһигини кытта олохсуйан үлэлии кэллим. Маайыс, тыый, олохсуйа кэллим даа. Сааба, ыанньыксыт буолан көрөргө быһаарынным. Уруйдаана, дьэ хата үчүгэй бары бииргэ үлэлиэхпит. Маайыс, оо, дьэ бэрт. Ээ, оҕолоор, бөһүөлэккэ бүгүн следователь кэлэн Өндөрүүһү туппут үһү, кырдьык дуо, Сааба? Сааба кырдьык, били Махсыым үлэлиир эрдэҕинэ маҕаһыынтан табаары уорбута дакаастаныах курдук үһү. Маайа соһуйбуттуу күтүр баҕайытык көрөр, уорбут да түүпүлэтин көрүнэр. Уруйдаана, сөп-сөп кэһэйдиэн хас хардыытын ахсын сүүрүктүү түкүннүү сылдьыбатын. Дайыыл. Өндөрүүс мин киһини өйдүүр буолуохпуттан мэлдьи сокуон хараҕа дии-дии иирэн эрэ барбатах киһи. Ол сокуон хараҕар бэйэтэ үктээн биэрээри гыннаҕа. Махсыым киирэр Саабалыын илии тутуһаллар. Махсыым ыанньыксыт буолбуккун Баһыккаттан хайы-үйэҕэ истэн киирдим. Кэлбиккинэн эҕэрдэлиибин, испэр кэлиэ диэн кэтэһэ саныы сылдьыбытым. Көр, эрэмньим таах хаалбатах ээ, күлэр. Сааба, Махсыым, миигин бэйэҕэр дьукаах ылар инигин? Махсыым, баһаалыста. Сааба, олоххор оннук-маннык уларыйыы тахсаары гыннаҕына көһөн бэриллиэ, дьиибэлээхтик имнэнэр. Бэйи эрэ оҕолор, мин тахсан сэбиэдиссэйбэр Баһылай Сүөдэрэбискэ кини дьаһалыгар кэлбитим туһунан араапардыым тахсар. Дайыыл Махсыымҥа мин эйиэхэ кэллим. Оройуоннааҕы хаһыат редакциятын аатыттан манныгы кэпсэтэрдээхпин. Махсыым быһа түһэн, доҕор, ити туһунан киэһэ кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ хонон барар инигин. Дайыыл, чэ баҕар буоллун даҕаны, хата билигин баһыккаҕа тахса сылдьыам. Сылдьыым. Ээ, оҕолоор, Маайыһы эҕэрдэлээн кэбиһиҥ. Уруйдаана, тугунан? Дайыл институкка барар буолла. Аҕыйах хонугунан Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун студентката буолан науканы тиниктээбитинэн барыаҕа. Уруйдаана ноо, хата бу үчүгэй дьыала буолаарай, Махсыым. Кырдьык дуо? Иккиэн сэргэ. Дайыыл. Кырдьык буолуомунан хата онон табаарыспытын хайдах атаарар туһунан толкуйдуохха наада. Имнэнэр. Арахсарыгар Маайыһы үчүгэй аҕай эбиэти биэрэр ини Эбиэти биэрэр ини диэн эркин курдук эрэнэн сылдьабын Маайыс. Сымыйата мин барбаппын, Дайыыл. Хайдах оонньоон этэр инигин? Маайыс. Аккаас Маайыс. Аккаастаан райкомолга хоруйдум. Атын киһитэ ыыттыннар. Оҕо элбэх, Дайыыл. Олус дьиктинэ. Ол тоҕо? Маайыс. Саҥа үлэлээн иһэн барыам дуо? Ханнык үчүгэй көрдөрүүнү ситиспиккэ дылы икки сыл үлэлээн сүүрбэттэн тахса ньирэйи өлөрдүм дии. Махсыым Маайыска илиитин биэрэр. Маладьыас, сөпкө этэҕин. Кэлин да үөрэниэхпит. Биһиги дьиҥнээх дьиҥнээхтик саҥардыы үлэлээн эрэбит. Дайыыл, Маайыс суругун эргим-ургум тутан көрөр. Дьэ буоллаҕа, мин эйигин үөрэххэ барыа диэн санаабытым. Маайыс, бачча ньирэйи өлөрдө институкка киирэр кыахтаах диэн характеристиканы ытыран тиийэм кэриэтин барбатаҕым ордук сүрэ бэрт буолбат дуо, Дайыыл. Өскө быйыл үчүгэйдик үлэлээтэхпинэ эһиил баҕар барыам, оттон быйыл саараммаппын. Уруйдаана, Маайа сөпкө этэр, үчүгэйдик көрдөрүүлээхтик үлэлээн баран тэйэриҥ саныахха да астык. Дайыыл оргууй оннугар тахсар дии. Уруйдаана, быйылгы кэлэр төрүөх ньирэйдэри эмиэ билиҥҥи саҥа ньымабытынан ииттэхпитинэ өлүү-сүтүү тахсыа суоҕа. Маайыс Дайыылга, дьэ оччоҕо эһиил баһаалыста, үөрэххэ барарбар эйиэхэ эбиэт да ужин да биэриэҕим, күлэр. Хата билигин сэбиэдиссэйбитигэр тахса сылдьабыт дуо? Ол киһи сотору бөһүөлэккэ барыам диэн эрэрэ дии. Аны куота баран хаалыа. Дайыыллыын тахсаллар, Уруйдаана Махсыымныын хаалаллар, балайса саҥата суох. Махсыым көхсүн этитэр. Уруйдаана, Уруйдаана тугуй? Махсыым, Уруйдаана, сыҕарыс гынар. Мин эйигин кытта соҕотохтуу көрсөн кэпсэтиэхпин саныыр этим ээ, мух-мах барар. Сүрдээх. Биир тылынан этэн кэбиһэргэ олус күчүмэҕэй суолу ыйытыахпын Баҕарабын ээ, ону эн хайыаҥ эбитэ буолла, Уруйдаана. Күчүмэҕэй боппуруос да, ыйытан көр, күүһүм кыайарынан эппиэттиэм буоллаҕа дии, Махсыым. Эчи киһи ыйытыан да хайдах эрэ, Уруйдаана. Оннук айылаах тугу ыйытаар гыннаҥый? Махсыым мух-мах буолар. Уруйдаана эн үөрэниэххин саныыгын дуо? Уруйдаана күлэр. Оттон син киһи эппиэттиэх да боппуруоһа эбит дии. Аны икки сыл манна үлэлээн баран институкка киирдэрбин диэн былааннаахпын. Оттон эн? Махсыым, мин да икки сыл үлэлээтэхпинэ сатаныыһы, быйыл барыам дии санаабытым да, ол табыллыа суох. Кыбыстыбыттыы Уруйдаана эн, эн мин туспунан хайдах дии саныыгын? Уруйдаана, эйигин туруоруммут сыалын хайаан да ситиһэргэ сорунар үлэһит киһи дии саныыбын. Махсыым атын сиргэ ыйыппыт да ыйытыым баар ээ, Уруйдаана. Итини тоҕо ыйытаҕын? Махсыым, ээ бэйэм, ол эрээри эн миигин өйдөөбөтүҥ ээ, мин үлэм туһунан ыйыппатаҕым. Уруйдаана, оччоҕо тугу ыйытаҕын? Махсыым, ээ суох, чэ хааллын. Уруйдаана, тугу да өйдөөбөтүм. Махсыым тохтуу түһэн баран, Уруйдаана, киһи ардыгар дьиибэ баайы буолан ылар ээ. Эн атын фермаҕа барбыт бириэмэҕэр мин хайдах эрэ манна тэһийбэппин. Уруйдаана күлэр. Эчи кыра оҕо буоллааҥ, Махсыым. Хайыамый ардыгар кыра оҕотооҕор куһаҕан буолан ылабын. Сиэбиттэн конвердаах сурук ылан Уруйдаанаҕа биэрэр. Бу, бу эйиэхэ сурук баар. Уруйдаана тыый, оттон тоҕо мааҕыҥҥыттан биэрбэккэ олороҕун? Почтаны аҕаллылар да, Махсыым оргуй. Суох, почта кэлэ илик. Уруйдаана конвера аһаары гынан эрдэҕинэ Махсыым тохтотор. Тохтоо, аһыма. Кэлин дьиэҕэр ааҕаар. Ити соччо ырааҕа суох сиртэн кэлбит сурук Уруйдаана өскө бу сурук эйиэхэ толоостук, куруубайдык көһүннэҕинэ, суруйбут киһини бырастыы гынаар. Дьиҥэр кини буруйа да кыра. Кыыс өйдөөбөтөхтүү саннын хамсатар, Махсыым харса суоҕун киллэрэр. Бу суругу эйиэхэ мин суруйдум. Уруйдаана, ол туох туһунан суруйар буолаҕын? Оттон тылгынан этиэххин, Махсыым, сатаммат, харса суоҕун киллэрэн. Мин ити сурукка эн тускунан тугу саныырбын түөр суруйдум, тугу да кистээбэккэ. Уруйдаана, ол аата мөҕөн мин итэҕэспин ыйан суруйдааҥ дии, Махсыым. Оннуга эбитэ буоллар тылбынан этиэм этэ, күүскэ. Мин ити сурукка эн үчүгэйгин, сайаҕаскын, биир тылынан эттэххэ мин эйигин сөбүлүүрбүн этэн суруйдум. Сөбүлүүрбүн эрэ буолуо дуо, эйигин ис сүрэхпиттэн таптыырбын биллэрэн суруйдум. Аах, кыра былаатынан сүүһүн көлөһүнү оттор. Уруйдаана оргуй аахпаппын. Тоҕо? Уруйдаана. Оттон барытын тылгынан эттиҥ буолбат дуо, Махсыым, эн кыбыстыма. Эчи мин да мааҕыан сэрэйиэх эбиппин. Махсыым. Уруйдаана, ити эппиэти хаһан этиэҥий? Уруйдаана. Туох диэн этиэмий? Оттон бэйэҥ да сэрэйэ. сатаабаккын дуо? Үөһэ тыынар. Сөбүлээбэтим буоллар маннык туох диэх баҕайыный? Махсыым олус долгуйан «Кырдьык дуо?» Ити түгэҥҥэ остуолга турар будильник тыаһа өрө кыыгыныы түһэр, уоллаах кыыс олус соһуйан иккиэн ойон тураллар, утарыта көрсөн күлсэллэр. Таһыттан Сэмэнчик кини кэнниттэн Сааба киирэллэр, Сэмэнчик сэлээппэлээх, суол Ааныгар туран дьиибэргээбиттии Махсыымнааҕа көрөр. Сэмэнчик, быһыыта эһигини мэһэйдээтибит дуу? Уруйдана суох-суох, Сэмэн аас, олор Куоҕастаах ферматыгар бара охсон кэллиҥ дуу? Сэмэнчик, бу аҕай кэллим. Сиэбиттэн сурук ылан Махсыымҥа биэрэр. Маны Ньукуус эйиэхэ биэрээр диэбитэ Сааба. Били Дьэбдьиэй Куоҕастаахха баран төһө бэркэ үлэлээн эрэр эбитий? Сэмэнчик, Куоҕастаахха уолаттар арыылаахтар Дьэбдьиэйгитин биһиэхэ агитаторынан анаан ыыппыккыт дуу тугуй дэһэ-дэһэ күлсэллэр. Дьэбдьиэй онно тиийэн ньирэйи тымныы ньыманан иитэр туһалаах эбит диэн кэпсээнэ ырааппыт үһү. Уруйдаана көр эрэ Саабатыы иккиэн сэргэ Сэмэнчик антах уолаттар дьиҥэр билэр эрээри соруйан үтэн-анньан көрөн Дьэбдьиэйтэн ньирэйи итинник ньыманан ханна иитэллэрий диэн ыйыппыттар. Онуоха Дьэбдьиэй маҥнай Москва таһыгар ити ньыманан ньыманы аспыттара, онтон билигин сир-дойду үрдүгэр киэҥник тарҕанна диэн эппиэттээбит. Сааба Махсыым аатын ааттаабат эбит дии, күлэр Махсыым. Мин аатым диэн кыра, Дьэбдьиэй ити ньыма туһалааҕын өйдөөбүтэ ол улахан. Уруйдаана оннук. Өйдөөх баҕайы дьахтар бэйэтин итэҕэһин билиннэҕэ дии, тугу эрэ өйдүүрдүү. Биһиги манна Дьэбдьиэй биһикки бу Махсыымы утары чыраахтаһыы бөҕө Утаран күлсэллэр. Махсыым туох буолуой сайдыы үүнүү мөккүөр аргыстаах эбээт Сэмэнчик сөпкө эттиҥ чэ биир тылынан этэн баран уопсайынан ыллахха мөккүһэр сөп өсөһөр кушаҕан Сүөкүлэ сүүрэн киирэр аҕалаабыт Сүөкүлэ уруйдаана Махсыым Сэмэнчик хайа бу дьахтары туох сырыста Сүөкүлэ оҕолоор атын оройуон дьоно биһиги холкуоспутугар кэлбиттэр үһү билигин бу биһиги фермабытыгар иһэллэр үһү хастар да үһү Сэмэнчик үһү да үһү буолан эн киһилии кэпсээ эрэ ол туох дьоной били куоталаһар оройуоммут холкуостарыттан бу ыйга делегация кэлиэхтээх этэ ол дьон буоллаҕа Сүөкүлэ оҕолоор олорумаҥ чэйиҥ бэлэмнэниэҕин хомуна тэринэ охсуоҕун Аана аһан үөгүлүүр Лиисэ хотуой сүөһүлэрин турар сирдэрин хомуйа Оҕус түргэнник Махсыым олорума ньирэйдэриҥ аһылыктарын көрүтэлээ Уруйдаана бу дьиэҕиттэн дьиэҕитин иһин бэрээдэктээҥ эрэ кэргэнигэр эн манна лэппэйэн олоруоҥ дуо бар тахсан тэлгэһэни харбыы оҕус бэйэтэ таһырдьа ыстанар Сэмэнчик тыый бу дьахтар бырдаҥалаан түһэн тоҕо сүрэй син хамсаты Хамсаныы ааххан дьахтар сылдьыбыта эбит ээ, күлэр Махсыым ааны аһан туран Махсыым «Сүөкүлэ кэл эрэ» Сүөкүлэ киирэр «Сүөкүлэ туох баарый?» Махсыым «Доҕоттоор, маннык баар, ыалдьыттар кэлэллэрэ үчүгэй дьыала. Кинилэри үчүгэйдик көрсүөххэ, ол гынан баран олус сүүрэн-көтөн суоҕу баар гына сатаабакка, хараҕы баайбакка, туох баарбытынан, хайдах олорорбутунан көрсүөҕүҥ. Көрдүннэр, сүбэлээтиннэр Итэҕэспитин ыйдыннар, кинилэр кэлэн көрдүннэр диэбит курдук билигин сабыта быраҕан тугу да оҥорумуохха, ыалдьыттарбытын албыннаамыахха һи курдук. Уруйдаана саамай өссө туһалааҕы үчүгэй көрдөхтөрүнэ баһаалыста үөрэнниннэр, Сааба во! Ол иһин хардарыта делегацияланан, ыалдьыттаһан Ыалдьыттаһыы тэриллэр. Сэмэнчик кэргэнигэр «Өссө боппуруос баар дуо?» күлсэллэр. Оҕолор дьоно маладьыас дьоҥҥо сөпкө гынаҕыт үчүгэй хаһаайын хаһан да ыалдьыттарын албыннаабат куолута. Чэ, эдэр дьон кытаатыҥ, иннигит киэҥ кэргэнин көрөр. Оттон биһиги кырдьаҕастар эһиги туһаайбыккыт хоту доруоптаһан иһиэхпит Күлсэллэр, Сэмэнчик Махсыымы санныга охсор: «Быыс!»